Amasapen in nabon uvin sun pha. Eipao kathipbeh lou jeh in, kadei banga kahoulim thei lou dingin ngaidam kathum masapen ahi. For me, I never considered doctor much of a thing, but the way they have considered and made it, give it such an honorable place, I consider myself blessed. And as my father have always told me that keep your title, keep your doctor in your pocket, and you have to be humble and make this family a better, make it a better place, and you have to help them, you have to help in developing them. So I hope that I'll try to do that every day, and chuchu kasei nom e, kakipah e, Pathen abol hen. Kipa um lheh jengin, kanu, ti mei tang katin, ka inneipi chu, akihambol dan dan chu, jan a jong imu thei talou ahi. Hijongle, ahet thei khamkham chu, kei chun English a Pathen sei jengin kati le, ahipoi, eipao a kasei ding ahi, hibanga kithem nom a kasei lou a le, iti kahi thei ding ham ta chu, hatah a hung kijil a, taona mang puma hin sei a le, hichan chu hin seidoh ahin, kapah chu mama jengin, mi aumna lhatnan jil talou, kapu pa, amapa hi pensioner ahitan na, sepai ahin, kum 40 val hi Manipur dalha mun chom chom a posting a, a pension nunga jong hi Pune a um den u ahiuvin. Chujeh a chu, henom mama jongle, ahet theina ding mun le mol chu aumlou jeh a chu, ama hi henom louva helou hilouvin, hetna ding mun mong mong a um kha lou jeh a chu helou joh ahi ti chu, neokhat kaga sei ahi. Jou a, Chongboi in, ka u min in ahin le ding ahi ati chu, hin le ing kati ham. Nangho in, doctor kahi jeh in nasatah in nei lem uvin, nei kipapi mama jing uvin, ahivang hiche chu ken athupi pen kagel poi, nangho jeh nei lem nau imacha hilou jongleng, hichan geiya nei kipapi nau hi kei a dingin, kapa in eivailhahna, kanu in eivailhahna chu, na doctor hina hi nalhunna a, nasakha uva nakikotup ding, kineosah phat le Pathen hejing puma, a insung u nasem phat na, nalhunna te vangphatna le, nalhunna te a dinga phatthei channa, minu, mounu nahi ding hi, keiho deisah pen ahi, eitipeh u chu kakipoh jing ahin, nangho tobanga, hitia eingailut u hi kei a dinga asang pen ahi, ti chu asei ahi. Leiset a dia insung nom, insung maicham sem jing te ho. Nopna ni le dana ni a, insung maicham sem jing te ho. Nasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e, insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna um kona. Leiset lama kihil a, Pathen thupha kihilna mun. Nopna ni le dani kho a. Lunglhaisel in la ngaitah in. program a phat ho jouse Pathen khut a vopsahna taona eimanpi diu Pa Onsei phat ina peuve. Taona in mang kate. Vanchung sang pen a um ka hinnau le ka damnau, ka Pau Theng chungnung ka Pathen u. Na lungset na loupi tah nei chan uva, ka lennau vannoi leiset hi mun tin le gam tin a thina le dammo hahsatna le gal le tol in ana lut u hen lang, ana um jongle, tuni nikhon, hiche L Phainom khua, naote ni kichenna vailhunna program Pentui Vomcha kana jiu hi, nangma in phat le nikho ho nahin tol in, kho le veng le u le nao, ahilouva ahile gamsung thunop bou tamjat chom chom ho a kona neihin huhdoh uva, tuni nikho a, ani dam tah le phat tah dinmun kahin lo thei uva, phat kahin pat thei tah jeh uvin, kakipah behseh uvin, Hallelujah tin namin theng sangtah in kahin thangvah in kahi. Tunin Pakai ka program sung uva phat mang ding ho, adeh tah in minister pa, nangman nei mangcha uvin lang, hitin ka program u hi, gamsung gal le tol le thunop bou tamjat chom chom toh nei chom khan uvin lang, ka program u chomcha hi, nangma Lhagao Theng nei vom uvin lang boina jat chom chom toh nei chom khan uvin tin nakengbul a kataovin kahi. Nalungsetna jal a, an hona kisalal ho jouse jong meisal a, tuisal a kona nahin vendoh a, chom ho jong nangman nahin kithopi a, ka program sung uva hi boina hahsatna thei tamtah lah a kona nei vengdoh uva ka phat u hi, navah tah kipah tah a nei chaisah ding uvin, eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon umtah Pa Onsei nei neipi uvin. Tuin program abanchal kit u hitin. Limna thuseina Pa T.S. Dimkhopao Haokip insung mi upa phat ana piu te. Akipah in, tunia hung khom, hi program lolhinna dinga phat le alung asum apai hin senga, hung jouse nabonchauvin, insunga mi upa khat kahina dolin, vanjin salam kahin peuve. Tuni nikho hi amun le molai kadin jou ding ham, kadin jou lou ding ham, kana het thei lou diuvin, kei jong tulai a nasatah a isei minthang u dengue natna hin takhat val eijil tom a, achu kanu in apha kit. Chunai kakam a hi imacha naisai lou lai hin, kamit hi kalung hi vai lah lah jing ahi. Kahung jou dem, kahung jou lou dem, kana lungkham tei ahin, ahinla Pathen in amun le aphatna eipui lhung tauvin, sei dia kilom tahtah, sei masat dinga kilom, kasei hai jong um ding, sei nikho dia kilom, kama seidoh loi jong um thei, tua chun midang phat nung phat nung toh kilou poi, kalunggel hi avai lah lah jingin, ina hethem leu ti hi masapen kahung taona ahin. Tunia hi angaimo lang tah sei ding le bukhing ne ding ahi. Ahinla bukhing ne kati pa chu alou thei lou ahi. Shillong tolpi a amani chu amun amun a phat a kijot tu lhon le amani dinga Jerusalem chu Shillong hung lhun phat a chu Shillong tolpi a dan theng a kikopna chu ana bol lou thei lou u ahitai. Ana bol uvin Pathen in damtah in amun a um KWS a member ho jouse le khosung mun a um insung mi le khomna jat chom chom ho hin kilom tah in kichenna kin theng chu ana bol chaipi tauvin. Ahinla, Minnal jong chu kipatdohna nei ahin, tin le Chongboi jong chu ahin jot ngal le, Shillong chu amani criminal hung seilitna mun le gam ana hi ding sam lou jeh chun, akipatdohna mun mong mong, Minlal insung mi tahtah chenna Phainom kho chu ani lhon a hung lhun tei lhon ngai jeh chun, Pathen in damna phat pha pe lhonin, ahung vailhung lhonin, tunia hi, kho vailhunna program hi ahin. Hiche a mang dinga, tulai hi, tohkhoh laitah chang den, imu uvin, isai lhon lamin chang phan asih in, a lamin adeng umin. Chuti lou sin jong, toh chom chom, kisah lampi chom chom, mi tamtah anei lai in, chuho jouse hin dalha a, tuni hiche program lolhinna dinga hung jouse, naboncha a kalem u ahin, kithemsah tah a kasei nom ji khat le, ahina bang tah le kasei lhah thei lou khat chu, kalung in ahet mama jing khat chu, eipa va hin program igot u le, welcome speech lou, vote of thanks hi, asei penpen a ban kop chai lele. Hijeh chun kajo chana chu khen teitei ding. Kei hi kipa thusei ding kikou ahipon, lemna thusei ding ahi jeh a chu, ahung jouse kalemna ahiuve. Chule, akichai long le kipa thusei ding ahung um ahile chu, chu program a, phat um, asei ding lom sin sei nante. Hichu nabonchauvin kalem uve ti chu, kahin phondoh hihen lang, tunia hin. Kapu te dol ho jong kahin mu soso uvin, katu te dol ho jong kahin mu soso uvin, kanupa te dol ho jong kamu uvin, ka u te dol, kanao te dol ho. Atam anom thil chom ahi. Tunia, hitabanga, kipana kin iman nauva dinga, innei ten nahin minphah nauva, namel u nahung lah thei nau chunga hin kahin lim tah pehpeh uve ti kaphondoh nom hen lang. Anukhah pen langa dinga chun, insung a hin, kanaopa Helun a kipat a hin, pasal nga, pasal nga ahiuvin, tuchunga Chochong hi, angana pen, roll number 5 pa, inneipi hung hitai. Ahile, amel hi, achapan so thim chet chet vang hin, amin kamu hin, amin hi hen kasah dan dan chu. Dimneichong kiti chu. Akum, hom ta kei jong 35 pa chung lang phai ti kilom. Ahinla. Ama hi. Kei chanu, athumna nu roll number 3 nu cha ta kilom na ta khat jong lam sit ta. Kama pa chung na dang kagel kum kachanu me ding kamu. Ale. Ama hi, napi nu muna atah pen hi. Aneo pen hi. Oh. Ipi le. Nang napa hi. Roll number a chu 5 hin lhom pen ahin. Ahivangin. Ama pen kiho cheng ti talou. Kate pulen pa, kei pa noiya pa, chate ho, pasal ho, kanaote ho hin, abana kei le kapenpi ho kahiu. Khat chan jong, kaneo neo pen ahivangin, ahin dan hi kalangsat pouvin. Anop le, pengkul mun ho jong kato, tehse ho to khom pon. Anop le, asam talou ho to, to a, kiling kha koi a ta ho, thusim sei thei pon. Anop pha pha, teh ta um mo, teh ta um thei. Chapang ta um mo, chapang ta um thei. Hin dan thim tah khat, naopa u ahin, abanin nang nahung vah lut in. Nang kipapi lheh jeng kahin lem uvin, nang nunna insung ahin, adih dih in, nang toh mo nachan khomna insung, hilai insung ahin. Kanu toh kasei lhon, kasei ji lhon in. Nakichen masang lhon, nalim u, insung group a sumthang lai u chun. Chuteng sunga mo ding ho hi Pathen in alhen hin mong mong inte, pem khat kiui lona cha khat hi nei soh kei ve mai soh in ti hi kana sei peh lhon in. Atah pen tuni hin namu ho, namel ho mu ho hin, kilou nasa mai thei, nasa lou mai thei, ahivang chu. Hem, ana um masa mo ho toh hin, nakilou nau khat um ching chal ahi in. Nangin vang na namu tah te hin tuni hin, kaphat sungin, khatvei hin dingdoh seng kating. Hechin, tahpen nu, nang hung dingdoh talo. Abanin Nemboi hi ahung thei poi. Abanin Heni hung ding le pam in ti. Abanin Angeli hung thei kit poi. Tun Chongboi hung ding doh le pang in. Newcomer ahi nalai jeh a chu, thao hut jep nai lou. Tam le kum ni kum thum jou lou le ma jong e. Avai langa figure hung pan ding e. Ni lo chi si ding dan ham ta chu. Pa mi to tao. Mipi mai a pan phone to na hi ve. Seinom tampi um jong le, nung khoi son son ding ahi jeh chun, insunga mi upa khat hina limna thu sei dinga, phat kachan kilhon in, ahung ho jouse kahin lim u ta kaphon chu hin tin, sei thil sei la lung ngai le te, chaina dingin, anu le, chungin. Kei, ka lim pen pa le pa, kanu in, kanu hi, pon khat in sei pen pen lam na. Sa chong hung in pen, ani hon in, min lo to. Ka kala sei be nom chun, chu ka thunu kha pen dingin, pon be na kigin lou ham ti hi, kana dong jep in ahile, amahon aseina a chun. Eiho ngaina doh la, pon be hi monu ahung teng le mo khama, ahop ji ji ahin. Pon be kibe pon tin, pe ding alom le. Ama pe nai mu le, te khuti lou le, kibol lou le, ti be, chan chu kan sei nom tan te. Ipa min limna thuseina mi upa konin ngaichai tauvin tuhin program ban chalu hitin program hin phat dong akihong poi. Hijeh a chu langa hi phat mang nom tenten imu uva ahile kei koma nahung sei mai diu hintin. Tuhin vahchoi la khat na ngailhau tin, nungah Kimneo. Nungah Kimneo a konin vahchoi la khat na ngailhau tin. Tuhin vahchoi la sa ding nungah Kimneo phat kahin pe. Hitobang phat hoi phat pha eipeh Pathen kathangvah in. Tuni nikhoa monu vailhonna a lasa thei dinga kaum jeh in Pathen avel vel in kathangvah in, Pathen min loupina dingin Nadeisahna ti la hi hin sa inge. Na panpi te koiman dou jou deh lou, na ngailut jat te deisah na nei chan ui. Loupina Pathen chang tahen. Kino be ji chung na hei melin. Kun ding. Chongboi ka chan phat uvin ka kipa behseh u nai le. Hung kun lou na lang kana sumil de din. Ni ngaidam min tin. Chongboi nu. Hung ding lou le kipa min tin. Ding pi jing le. Pa api. Api Chongboi nu anu. Abani api neo. Bon chavin jing nam. An dom hote. Pa me. Hichun, tua phat cha kan dinsah lou nau chu. Kana kipa behseh le ka sumil doh le. Na cha vela phat la he. He thi mo te. Program va chun abana chalu hitin, maicham semna, Pi Hatchin, minu, ama in hin nei intin, ama in ahin nei chai le, vangthumpeh na kin hi Minister pa phat hung hi pai ding ahin tuin, Pi Hatchin phat kahin pe. Kakipah mama jengin kei hi kamanmo behseh tai. Kakipana jong kapodoh jou pon, imacha kasei jong jou tapon. Ahivang kakipah. Tuni nikho a Pathen maicham sem, maicham sem sem dinga koma kaum jong kakipah mama jeng, Pathen kathangvah e, loupina ama chang. Tuni nikho a gol le pai, nu le pa te, pi le pu te, sopi ho nabonchauva nahung khom uva, keima manmo lheh jongleng, ngailut tah a nahung kalson u kakipah in, kachibai lou jong naum diu ahin, koima kahechen poi. Hichu nabonchauvin chibai kahin bol. Kakipah e, Pathen loupina chang hen lang. Maicham sem jongleng houlimna kanei nom in na. Kei hi mi genthei, hesoh tu kana hi in, mi beisei kana hi in, kahahsa mama jeng tuni chan gei in jong. Golpona lama jong kalhasam, seina lama jong kalhasam. Tah la tah jong sa thei talou, go kaman a. Pa jong kakipah thei pon, la jong khu isah a na, i-o gin a um a isah a le kakipah thei tu. Isah jong le, isah thei talou, go thei tu. Aso jong le, abang le, akoi akem in le, amin te nai thei a kisa doh talou. Hitabang chu kahin boi tai. Tuni nikho hin kakipah mama jeng in. Singlal tah chu kana hi in. Ama khu kasei chi, kasei pa lam ngai jong le, asinglal ahitai ti bilang pon jousen, nei ngaidam uvin tin ngaidam kahin thum masa na. Kei hi mi genthei hesoh tah kana hin, kaneo pa kahin, chakhat tah in kana khosan. Kamin a chun haosate chan, haosate insunga kon lou chu kahi. Haosa insung mong mong kalu khai. Chakhat tah in hinkho kana mang in, anu toh kakipah a hon in, genthei tah in kahinkho kana mang in. Chana chu kaman a hin, genthei tah a, jengvai tah a kaumna chunga, sil le chen, pon pe, sangkhol ni chen kisan nei jou lou hel a, ana khosa mi kahi, chakhat tah a. Chule chun aban tong kahin hape jong, tuin Pathen phattheibohna kachang in, sil le chen jong neng tah in Pathen in pe tan, kakipah in, Pathen kathangvah in, kakipana kahin thum. Achun kajinei jin, kajinei in jong genthei tah in, ka in a kaum sang jong genthei toh hinkho kamang. Ajeh chu kajineina te chun isuh genthei u ahi tina kasei pon na. Kadammo in mi beisei kahi in, koima lung jong katoh jou pon. Nao kanei jin ahile, Asa asa in, akum akum, kum khat le vei khat, kum khat le vei khat. Hiti chun kan ne jing. Bei ji ta. Nao kasiat phat in kei jong kachal tai na. Kathisan jong um tapon. Ka hinkho hi. Ka TB kisan hung po ta. Hiti chun man thei lou ta hinkho kamang in. Mi jousen jong ei kida ta chu. Kan kuten jong ka u pa, ka u alen pen. Ta le ka u pa. Ka nao hung to ta. Hung jil ta na jou le. Na hinkho kichai lou ding ahi ati le ku pen. Ale. Kati. Ka loipa toh kakihou. Kati ding ding tau. Kati ama kan kon. Ipan lou te chun kati thei hi. Ka u thu kana ngai ta hi kati ta. Hita chu ka um jeng hin kona ka um lai. Hinkho genthei tah kana man lai. Kum lha gup sung hi lupna dalha thei louva kana um chu. Ka khut ka keng kita ta ka ta. Ka in nei pon jong, hiti ka ji ahi ti ding jong ka se ta. Ka inkoten jong ka suhpi ahi ti ding jong ka se ta tu. Hitabanga chu hin genthei ka man lai tu. Te, ka kingaito in ka lupna chunga Pathen ka vahchoi in, Pathen la ka sa in, Bible ka sim in, tuni lum ka na vil, ka ten u ka Bible dan. Khat tah tah in a um louva Bible. Ka chang le le na um. Ana khosa ka hin kan te ta. Te na chunga chu hiti hi ka man lai. Sun le hin tenggol ka kipun ho pen jong ka lung lou tapon. Tenggol ka kipun Pathen koma ka tao, tao jeng jeng. Ahile, Pakai ka hinkho hi, ta jeng ta ka genthei val tai. Ti kisan dia ka kipe la ta to Pathen koma. Ahivang Pathen ei phal hi. Ka ngaito vai te. Tahi hitabang chi hoi bol pi na ta ei khan te. Chi ka kia to. Ka kipah in Pathen ka thangvah. Chan nei thei louva ka um lai jong kan thei na. Tamtah housetna tamtah, musitna tamtah. Akipakai in kisei jou. Ka in thoh to, pen kan thei tan, ka hung hin to ren. Tuna Pathen in hitabang phat phat in tuan ka kipah. Hitia hinkho ka man kan thei lai ta tun. Bible ka kial to. Chi Bible tu ken simin lang lang. Ko jong ka mu thei tapon. Ka lungthim jong hat tapon, malai chun Bible hi kul ni tobang ka sim kha ai. Apeh la vei ka sim ai. Lungthim chang ko ma ka ni ka ching pa jong. Tu hin ka tu te ta. Ko jong ka mu thei tapon, achang jong ki mu thei talou. Hitabang hinkho tu kai ta le ka na ven. Bible ni sim ka chang te ko ka thei sa. Ka hinkho tong ka ho. In sim. Samuel thot khatna, bung 1, chang 5, kahin sim inge kati. Ahin, Hannah chu alungset lheh jeng vangin, Pakaiyin anaobu asenpeh a, achin jeh chun, sachan chan khat seh seh bou ape ji tan ahi. Chumale agolnun jong Hannah chu Pakaiyin anaobu asenpeh a, achin jeh in alunghan hanna dingin melse sen aphin lunghang jin ahi. Akum simseh le hiti chun ana um jin, Peninnah kitinu hi Pakai houin a ache tou tih tih Hannah chu aphin lunghang bep ji e. Hijeh chun Hannah jong akap jah jengin en le louvin aum lo tai. Hichun ajipa Elkanah jong chun ajah a, Hannah, ibola kap jah jeng nahi a? Chujongle ipi dinga en le louva na um ham? Ipi dia hibang tah a lungnom mo a na um jeng hitam? Chapa 10 nahin sanga jong kei hi thupi jo kahi lou ham, ati. Chule chang ni, bung nina, Hannah la bol. Hannah ataovin, anoija la hi asai. Pakai a kalungthim akipah tan, Pakai a katha ahat tai, kakamsung hin kamelmate katot chavai tai, ijeh inem itile neihuhhingna kipah kahije. Pakai tobanga atheng dang aumpoi, nang tailou khatcha jong aumpon, eiho Pathen banga songpi sona son thei khatcha aumpoi. Kiletsah tah a thu nasei kit louhel diu, nakamsunga kona phaithona thu pot lou ding ahi. Ajeh chu Pakai hi ima jouse jasoh kei Pathen ahin, thil kibol jouse hi aman aleptoh ji ahi. Galhatte thalpi chang akiheh bong soh tan, mi thalhom chu thahat doh tai. Akipah e, Pathen phattheiboh. Tunin ti Bible chang kasan doh na hi. Kei khan ngaito leu chun, hitabang kipana nei a ti Bible chang khu asem nge te le na ti ve ti. Ahivang kahin matong kha jeh chun, tuni kacha aneo pen na. Hi kei kahin khu kichaina hita chu. Kei phat kichaina hita. Hiche jeh chu kagentheina kasat kathoh genthei ho jouse chu seidoh nge ta. Hannah khankho a hi, Hannah hinkho a hi, kahinkho khat ana tohkha tamtah aum jeh a chu katel e. Hannah genthei tah in Pakai a ana taovin. Pathen in aloiyin, vahchoi la ana sa doh thei tai, ati kangaito. Hiche lai hin, hitabang phat kanei jou chun, in mang thot deu nge o, i oimo hi. Cha kanei thei lou phat chun, Pathen koma, kahin nei khu toh katao ngon tan. Phat tah chan, katao ngon. Nao kahin vop phat in, hiche chapang hi ahung pen to ahile, damsel a neimusah hon ahile, kamin jeng tong, mihem la tapong a Pathen nang min kala ding, tia kana kiti. Kahung soh phat chun apang khat khat tamtah na hung. Ahung soh phat chun miho chun Pathen min kala ding chu, Pathen min jou jong chu kham sapa tam in nala ti, houchetna tamtah kana toh. Ahivangin kangaito kit in, heisah ding kapa jong nom thim hita chu. Ahivang a kei chu nom chu. Jephthah in achanu akitepna, Pathen a akitepna chu na. Asuh tia hen kaden kachan, kalungdonna le kalungkhamna napang tai ati ko kha chu na. Pathen a kitepna chu heisah lou te ta le, Pathen min kala ta, um dam kila ta. Ajeh chu kana taona hon akoi lou ta ya. Kile hen la kile, Pathen koma chu kile ta. Hiche na chun ama hi kalunggel a chun Pathen koma ga kasei chu kakisu. Kalungthim gel a chun ama hi ahung khanlet na hi. Missionary a kasol ding chu kalunggel chu. Keima kilunggel na. Ahivangin missionary ding chu mo ti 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 lou. Lekha angai, chep angai. Hiche jouse chu kapoi jou kit tapon. Kasol jou tapon. Ava Pathen alung hin kataona. Pathen leisan chu. Aneo tah khat bou hin upa eikon. Pathen min loupina kapo. Tuin, atoh thei tin tong ham ti kei lungkian. Apa, apa hin, apa, apa ya ti apun jin kun hi kati. Tabang chu kana kian kai kuai. Ana chu kan thei tan tiang pan tan. Ana tao tan, ana si. Cha angai dan, nupi te ho, kon cha pai, nupi le. Chi kinei jong la cha um lou na, numei chu musit kit to. Ti ma kipang ai. Cha chu cha hi loupi chu. Kana taona te ho Pathen lhasam a. Chapa pasal nga eipeh a. Tahi Pathen min loupina adop sang soh kei chu. Pathen kathangvah in, kataona Pathen lhasam chu kakipah mama chu. Loupi Pathen kathangvah in. Hichun, hiche laitah chun, kei jong, lhaset tah a kaum lai chun, sei kai man u ve ta, hijong le angaidan thei u. Lhaset tah a kaum laitah chun, kai nei u ta, kakihou ji. Aman jong, kalhasetna ho chu ahet jeh chun, Chai, pi nati ham, kei kaum mai me, ati chu. Hiche chun, Hana le jong le, Elkana kihouna chu kahin gel. Kahinkho neocha cha toh kha chu, ama chu kakipah e kati nai poi na, kipah sang na kati. Ati, Elkana la sei ko, numei kiti lhasetna jouse hi, ichi koma kisei thei lou. Isopi unau koma kisei thei lou. Igolmu koma seidoh thei lou. Lunggil a ithup um chu. Iseidoh a la phalou ding ho na. Lungthim a. Hitabang chu ahi. Kahinkho mancha. Ai, chu chu, hita kaum ho chu, kakigel, kangai. Ana Satan a chan lhon, ma lhaset, Pathen hou dinga tia, chaneinu, Penina in, genthei tah a, musit tah a bol, numei a dinga dou dou lou. Hiche jeh chu Hana chu tao ahi na, Pathen a tao masa. Vahchoi la, Hana la bol ding la an cha. Bible chang chu ahi bang tah in kasei, kaju thei poi. Bible chang chu kasu poi. Hana vahchoi la an cha ta ding. Pakai a konin katha ahat tai na. Katha ahat tai, kakipah tai. Ati bang chu kei jong. Pathen cha cha sei chu, sei thei chu. Pathen in hat tah in eitu chu. Hitabang phat ho, Pathen kona eitu. Kakipah behseh. Nabon uva sei thei hi jong. Ai, ko chu chu ma. Sa chu kei chu. Kanom. Sa a ko ta, a poimo dan, tulai ni. Anom nom ma ko. Numei a dinga cha hi, pachanna loupi tah ahi. I geldoh ji pa kan sei sa ahi. Hiche phattheiboh kachanna, hitabang a kaseina ho hi. Hana in jong asei tan, koima kam chunga loupina poh ni Hana. Ipi tam pasei u te. Idan sa hoi thona thu poh ni na ta kha ta tu na. Tunin jong ken, hiche chungchang a hin, kaloupi e, kahoi e, kalen e, ti hi kimtoh hi ve hen kati tu. Pathen jana pon an, Pathen loupina toh sa. Kamu vin jong, kabonchauva eingailu hen, Pathen loupina ding dong sang hen. Lou le kiletsah uvin tin, kihoithasah uvin tin, kikhante ti. Kangaito Hana lasa la bol dinga chu Bible chang chu isim louna sa chu ke kan sei. Lungthim lhom kahi tin, tin kan kating chu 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 kakong anai, kating kan kating cha chu. Kahou jeng na lo chu pa nan lang hi chang se. Hitan a tun na. Atu phat la kum kasei sing thei. Tamtah geldoh kit le. Tai kasei sing thei. Kin tu in. Hiti jouse loupina Pathen in eipeh a, Pathen in phattheibohna eipeh a. ahina ho, kakipah jeh a chu tuni nikho a Pathen angsunga cheng a cha chu kasei. Pathen phattheiboh hen lang, ivangphatna diuvin phattheiboh ta. Kasei peh keu siam a sa jong kasei ta. Ei ngaidam, hichan chu talo kei. Pi Hatchin a kon maicham semna le phat chesa hinkho ho ahin seina hile, lhaset aumna tampi aumin ahinkho thusim a konin. Mihem hi ithusim hi nai, thilbol doh, ahilou vai le natong hi. Hiche toh kilhon chun phat chesa in genthei le hahsatna tampi insung in ana toh jongle Pathen in phatthei in boh a ahin dopsang dan ho tunin jong imu uvin. Program aban chalu hitin, tuhin vang thumpehna Minister pa Upa Seigin Bijang ama in phat hin lantin, ama hung kichai ding le vahchoi la isahpeh diu Nu Lamnem nakigong intin, tuin Minister pa phat kahin pe e. Amasang tuni kiti phat kipa umtah Pathen in eipeh uva, adia naote ni kichenna chungchanga mo vailhunna maicham sem thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, amasapen tah in iPau Pathen min thangvah in um hen lang. Chukit le atlou pen, lhasam pen hijongleng, kei jong hiche kin a Minister a dinga eigonga insung mite ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuti kilhonin tuni hiche mo vailhunna maicham a hung kalsong nute pate, nungah gollhang nabonchauvin lemna chibai salam kahin bol e. Tuchungin hiche kin a hin ihetsa ma bang uvin, gal atol nei hijeh uvin, hiche kichenna hi ahi ding dol tai lai ding ahin, hijongle gal atol inei tah jeh uvin, achesa seihon ahin sei ma bangin, Shillong KWS a Pastor in kichenna ana neisah lhon tan, October tarik 18 in, tunia hi ahile vailhunna maicham hiding ahin, iti ma bang uvin, kichenna thudol ahin, tuni ahilou vailhunna hijongle, akhatvei na jong hipon, chukit le, adin, naote ni akichenna hon hilaiyin, hiche kichenna thudol ahin, kahet khel lou le, nidang a bol lou le, tulai a bol dan ho kikhen a khat, tulai hin akicheng ding ho, adin counseling, hiti chun thupi tah in akichen masangin pastor in, numei ahin, pasal ahin, hiti chun counseling ahin bol in, ajeh chu kichen nia agop meimei ding pa deina jeh khun, khonunga hung kichen jou hon a, akhosah hon ding dan hon, hitia um ding, tepi tepu hen lang, nupa kah hen lang, ipi lampi hijongle, hiti chun kihil masatna ana um in, hiche dungjuiya chu kichenna pa, Pathen mina kigopna pa hi bailam tah min abol ahitan. Amani jong hiche ho chu ahin palkai kai hon a, nungah gollhang hina ho chu hung kichai a, hiche October tarik 18 a pat a chu nupa hina, ahilouleh kicheng, ahilouleh nungah hinkho, ahilouleh pa hinkho mang dinga chu hitia chu hung kitem hon, hiche dungjuiya chu amani jong hiche lai phat na chu minister pa in seipeh dinga lom, ahet hon dinga lom ho jouse ahin hil jou hon tan, tuni naote ni hi chapang cha hi hon jongle, themna chihna lang ahin, amani hi sangtah kei hon hi ti imu uvin kipapi aum mama in, hiche toh kilhon chun, akholanga ahung kichenna hon a minister pa in athumopna hon tampi tuchan geiya hi alunghang a avop lhon jing ding hon tahsan aumin. Kichenna thudol ahin, Hebrew 13 chang 4, mi jouse lah a kichenna hi ja um hen atin, chukit le, hiche kichenna pa hi amani hi tuni hin, khat law lama them ahin, khat hi doctor lama ahin, ingaito ahile themna sina hi sangtah nei hon ahin, chuti kilhon a chu tu chunga naote nin, hitobanga kichenna thudol a, houdan thenga jinei ding nangotna hon chunga, hiche kin ho jong ahung kichai theina chunga hin, adeh in amani chung kipa thu kahin seiyin, hiche toh kilhon chun, ja kati ma bangin, mi jouse lah a kichen hi ja um hen ti ahin, hiche amani hi ja um ding tina ahipon, akichenna hon, akitepna hon, minister in, ahilouleh Pathen ang le mipi anga akitepna hon ja um ding dan ho chu amani lungchai hon tan, chukit u nupa, chukit ahina hon a, Genesis bung 2, chang 24 langa jong chu ivet na hile, pasal in anu apa alhakang a, aji a kingai ding, akolchah ding, chukit le, chuteng le amani chu ti khat, gou khat hihon ding ahi, tin ana seiyin. Ingaito ahile, hiche a hin, lelam khat a, kilin, tumasang in kimkhat in, hiche anu apa lhakang ding kiti pa hi, amani hi neojo jong ahin, hijongle, hilai in Bible a seinom pen chu, anu, aji amani meimei kilungset ding, amani meimei kingailu ding, midang angailut hon lou ding, anu le apa jong angailut hon lou ding, amani bouseh chu kingailu ding tina ahipon, hijeh a hi, amani jong kingailu ding, anu apa jong angailut ding, ahenga kom jong, aute naote ho jong angailut ding, akhoto ding, amani ti khat gou khat ahi hon banga chu, asopi u le nao ho jong chu, ti khat gou khat amani bou tobanga, ti tobang ngaito ding ti pa hi, kichenna thudol a, Bible a seinom chu ahin, hiche kilhon chun, thuhilpa lang chu ivet na hile, thuhilpa lang ahin, bung 4, chang 9 apat 12 lang chu ivet na hile, mi khat seh sangin mi ni aphajoi, ti khat akimun, ajeh chu, mi ni chu, khat alhuh jongle, khat chun akai ding thei ahi, ti khat aumin. Hichun nupa hina dol a, mihem akibang pon, khat jong hat mon tin, khat jong hat ding in tin, hijongle, nupa hina dol a kilungset ding, kingailutna ding dol a chun, ahat mon jong, ahat lou jong, ahilouleh ahat in jong ahat lou ho chu, numei le pasal atekahna, numei hi belkeh bei ahi, ahilouleh numei hi them ding ahi, ti jong akimun, ahile numei in aji aja ding ahi, ti ho jong Bible a bonchangin akimusoh keiyin, amani hi pangkhom ding ahi dan, kingailu tah a hinkhom an hon bana, pangkhom ding ahi dan ho, hilai a hin, mi khat sangin mi ni aphachom joi. Mi khat chu alhuh ahile, aphong ding ding umlou ahi. Ahinla, mi ni ahile, khat chu, mi khat in aphong ding thei e, ti akimu. 12 langa chun, achangseh a pangpa chu min jou jongle, mi nin vang atin jou tei ding ahi, akitin, chukit le, khaojang thum kihal hop chu bailama botan thei poi ti Bible a imun, Pathen in athu isim phatthei boh piu hen lang, hichea kasei ma bangin, thuhilpa a chun, mi khat sang mi ni phachom joi, pankhom hi ahatna hi dan ho, nupa jong apankhom man lou ahile, amani jong hatlou ding ahi dan imu in, pankhom ding angaina a chun, Khaojam hi atamjo hi thum tabang khu kihel lhom ahin. Ahinla khat meimei jong chu lhou lou, ni jong lhou lou ahi. Ahin vang, thum ahung hi phat le, lhou te ahin, koima jong moh tan tan lou ahi. Hiche banga chu amani jong hi, amani kitepna le, amani kilungsetna toh kilhona, Pathen ageldoh jing hona, ahi ahile. Hiche Khaojam thum kihal tan, kihal, ahilou le botan jou lou banga amani jong hi, Christian hinkhoa, nupa hinkhoa, ahilou le, kilungsetna kingailutna thudol a, amani jong hi, Khaojam thum kihal banga chu lhou ding ahi, apancha khe hona le, lhou ding ahi, ti chu, tunin, chomcha in iga seidoh uvin, ajeh chu, ajah kasei bangin, kisenna thudol a, agopna a, Minister pa in Shillong a chu tamtah ahin seipeh hon ding ahitan, amani jong, chapang hihon jongle, miching mithem cheh honin, tuni chan geiya hi, ichan ham khat na nop nep cheh ding tahsan umin, itoh kilhona kei jong, hiche maicham ibolna uva, maicham galhan meimei sanga chu, hiche thu beh, neo khat khat chu, tilkhouna, adia amani hi, hiche nupa hinkho hi, ahin man panpan ding hon hin, eiho, atamjo hin, minu mipa, tuna hung kikhom, minu mipa ho hin, nupa hinkho hi, anop dan, ahahsat dan, ahilou le, iti insung sem ding ham, nupa kah iti kimanchah ding ham, ahilou le iti hinkho man ding ham ti chu, kimkhat in, ichai tah diu tahsan umin, chuti kilhon amani hi, hiche dinmun a chu hung ding ding hon ahi jeh chu, amani jong hi, napankhom jong hon ahile, nahan hon ding, khao gui, jam thum kihol, kihel lhom ho, alou banga chu nangni jong, tahsanna lam hen lang, ipi lampi jongle, nalou hon ding ahi ti pa chu, tilkhouna kaga sei hin tin, mihem hin ija seikhel seival um a jongle, kingaidam u hitin, tunia, hiche, itao masang uva, houlimna kanei hichan chu hin tin, Pathen in athu isimnau le ihoulimnau, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauve. Tuhin, naote ni taopehna le, chukit le maicham lhanna kanei ding ahin. Hung ding hon in lang na, lang in nai hon a ba. Hung nai hon. Ipi jongle Minister pan Shillong a chun, hiche ijakai jong chu abol hitauvin tin, hijongle tunin jong, Pathen in phat pha eipeuvin, Shillong a pat a hiche kah nahon jong, dama hilai nahung lhun a, hitobang program iman theinau jong hi, Pathen jal ahin, Pathen thangvahna pumin, tuni hin, amani dingin taopehna hin nei inge kati, chujongle, mipi hon jong, ilunggil in, amani a dingin, tu dinmun a hi, hiche kin ichai uva ahile, Shillong langa nung che kit hon ding, hitia chu hinkho mang hon ding ahin, hichun, naote ni, Minlal le Chongboi a dingin jong, mipi hon ilunggil uvin, taona neipeh ute ti chu, kaga seinom inte, taona hin nei inge kati. Lungsetna le ngailutna khotona adim, ahimatah a kikhel lou, abang chu abang hi jing jeng Hepa, nalungsetna noiya, tunin phat pha damna neipeuvin, kagamsung kanamsung boi jongle, Pakai nangin phat pha neipeuva, adia, pate ni, kapa le kanu nana gopma, chate ni, chate ho bangbana nanpia, aneopin, Minlal, Seiminlal, nangin, Pakai Pathen, aneo a pat a, tuiseh a pat a, ahung kijil a, hitia chu nanumpi a, nankitohpi a, hung khanglen a, pheilen banlen a, insoh a, jinei thading chan gei a nangin, damna neipe a, tunia jong Pakai Pathen achesa, October tarik 18 in Shillong KSO, KWS a kikhutsuina anei honna bana, in lam ahin jot honna, tunia hilai muna, mou vailhunna, maicham nei thei dinga, phat pha neipe jeh un amasan a kom kipa thu seina min kahin thangvah in ahi. Chongboi jong Pakai Pathen, twisih a kona nangin nanchin nanvena anu apa hin asopi u nanaote ho toh, hitia chu phattheina naboh a, tua kanao toh hung kicheng thei dinga, ama jong damna nape a, hung kicheng thei a, tunia jong ka in u hin lhun thei a, hung lhung thei a, tunia jong kipana jal a, maicham hin sem thei a neikoi jal un, ama jal in jong namin theng thangvah in nakom kipa thu kahin sei ahi. Kakipah uve Pakai Pathen, vannoi leiset boina muna leng kahiuve. Hijongle Pakai Pathen, tunia naote ni ahung kichen honna, hilai muna maicham semna ahiloule vailhunna kin kahin bolna uva Pakai, Pastor pa jong Shillong a taopina jong anei tan, tilkhouna jong anei tan ahi. Hijongle tunin jong Pakai Pathen, nacha lhinglel pen le lhasam pen hijongle, kei jong Pakai tuni vailhunna maicham semna dinga kona kaum a, amun le phat kalo theina bana, adeh in tunia naote ni dama hiche lai mun kakho nahin puilutna bana Pakai Pathen, tunin khokim khobei a eingailu ho chung toh Pakai hitobang maicham kahin sem theina uva, Pakai Pathen, lungset tah in naote ni jong na Bible a kamu bang uvin, pangkhom a, ahilou nunu pakhat, insung khat, Christian khat, Christian insung semkhomna dinga Pakai, tha le jung lungthim ngaitona tamtah angai in, chutoh kilhon in, tua pat a hi insung hin sem ding ahi nahon a, damna pen lang, chukit le kingailutna, kikhotona napeh a, chukit le phattheina, damtheina, sum le sel a nangin phattheina boh a, nei le ngah a phattheina boh a, Pakai Pathen, cha le nao a jong nangin phatthei boh dingin nahenga kahung taovin ahi. Chutoh kilhon in Pakai, inneite in naphatthei bohna ngaicha in maicham kahin luidoh uvin Pakai. Hiche maicham jong hi Pakai Pathen Abraham maicham aumlou, naumsahna maicham ahi bangin Pakai Pathen, adeh in naote ni chungchanga hiche maicham hung kilui hi nangin gimnamte neisanpi ding nakhut thenga kahin lhan doh in ahi. Loupina vahchoina choihatna jouse nangma hung chang in lang Pa. Tunia thil kibolna kitong ho, adeh a naote ni min Lalhinchongboi, Pakai nangin nangom a, tunia hitobang kin loupi tah kabolnau toh kilhon in, amani dinga kathumna kataona ho, kaseikhel kaseival u neingaidam un lang, kataonau phatthei boh dingin, hatchungnungpen Pakai Jesu mina neingaidam tauve. Amen. Kei phat chu chan chu tante. Kipa umin, Minister pa phat hung kichai tai tuin. Ajovai sei bang uvin vahchoi la khat na ngailhau tin, kanu Nem, Nu Lamnem, aman Pathen vahchoi la eisahpeh uvin tin, vahchoi la Nu Nem a konin na ngailhau tin. Chamna phat phat in, phatsah chu le leiya sun in, hung lo. Leiya sun ding khat jong umlou, leikou thil ho bei ding, leiya kisunpi ho bei ding, vah bang amol jita. Pakai Pathen kisunpi hon vang, lhasam ti neilou ding. Pakai kulpi aneite vang chu, atonsot na lhasam kit talou ding. Leiya sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasun e. Sun ding kaneilou in, abai thei lou, amang thei ngai lou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna loupi nge, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Mihem jenga kingai ho le, vannoi houna song ho, nikhat teng boija lungdong ding. Lei thil ho amang lou ding umlou, pahbang in achul ding. Pakai bang kisonpi thei umlou, songpi banga kumkhua kilim ngailou. Leija sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kanei lou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei thei lou, amang thei ngai lou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna loupi nge, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Leija sun ding ima umlou, kisonpi thei umlou. Leija mun ding ima umlou, aumden ding umlou. Leiset loupina jouse mang ding, ahoina jouse toh. Pakai nang kakisonpi pen e, nang kasong e, thil dang jouse sangin. Leija sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kanei lou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei thei lou, amang thei ngai lou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna loupi nge, nang katahsan, Pakai nang katahsan. Kitahna loupi nge, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Pathen in phatthei boh. Thei mama jengin. Achunga kipa thu kaga seiyin, tuin program aban chalu hitin, insung mite phat hung hi ding ahin. Masapen in, phat pha damna mantam tah eimusah pha, hitobang nikho loupi tah mang thei dinga eipuihoi Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in. Hiche khomun a hin, hitobang phat hi, hitobang program hi kimang inte ti jong hi, 2023 May lha dunga chun lunggel mong mong a ana kinei talou hijongle, tunin Pathen in hiche in mun a hin program mang thei in eikoi kit, loupi kasa. May 23, 2023 May a chun hiche in hi ni vei thum vei hi kache a veranda hi in hi hoidoh inte ti mong mong gel louva kaga taona hi aum in. Ajan ajing asun ham kahepon, Meitei ho hi igalteu ahal da teitei diu ahi. Ini kagel na ni vei thum vei. Chulai chun kaga che jin. Insunga jong akiche lut nom pon veranda in Pakai. Ka insung mite toh maicham kasem uva, nang kakou nau hiche in hi. Nang thahatna nahuhdoh lou ahile, keiho thahatna kahuhdoh jou diuvin kagel poi, kagingcha poi ahi, hijeh chun Pakai. Hiche in nangin hiche kho le veng hiche gam kahi. Nangin neiven bitpeh uvin tia Pathen henga ana kitaona ho. Kei keu hilou, u le nao sopi jat nom khat itaona ho. Pathen eisanpeh uva tunia hiche muna hitobang program loupi tah iman teu kangaito le loupi kasa, kidang jong kasa, hichan gei eipui pau, pau Pathen kathangvah ahi. Chuteng le, tuni nikho hin, kanaote ni kichenna kin ahin, kei kahin, kaloinu ahin, kagalhat jou lhon poi, hijeh chun inchen hahsat jeh, sum le pai hahsat jeh in, kapa bouseh chelanga konin sol in. Ama jong lel lheh jongle, kanaote ni ngailutna jal, insung ngailutna jal in, akipan doh in Shillong a konin Pune jon in, Pune a konin, inlam hung phalouvin, Modong aga pat a pat in achaichan gei chu langa kon ahung vaitham in. Keihon chelanga kon hin, taona tilou dang imacha bol thei kinei pon, taona kimangin. Pathen jal in, khulanga pute ho, pite ho ngailut lungset jong kachang uvin, hitichun program boina imacha umlou beh in, ahung chalchal in kichenna kin Shillong a jong manchai in ahung um in. Tunin, Shillong a KWS ahin, chuteng le CSO lamkai ho ahin, tunin amaho hung thei hih u jongle, eingailutnau kidang kasah in, kanao Minlal angailutnau, agelkhohnau kidang kasah in, loupi tah in keihon kaboldoh jou diu hilou. Chan gei in program eimanpi uvin, kangaito le loupi kasa behseh jeng in. Amun amun a chun kei kaga pang jou poi, hijongle tuni hin Shillong KWS a pastor pa ahin, mipi ho jouse eingailutnau chunga tuni hin kipa thu keima kamchang tah jong phondoh kanop jeh in kipa thu kahin phong kit ahi. Chuteng le tuni nikho hin ka insung u Pathen eipuihoi dan u hi ijouvin kanun abul lang phat khat ahin pha in. Isei ahile, lhaset set, ahilou ahile, ipi ham, geldoh lou ding tamtah akigeldoh jin. Hijongle, genthei laiya Pathen in itaona ho, akitaona ho, imo in koi pon, kanu le kapa ana taona, chuteng le, insung mite ana taona ho, chuteng le pi le pu ten eitaopina ho, houbung lamkai lhachon eitaopina ho jal in, ka insung hi Pathen in eihin puipeh uvin tunin, hichan gei kahung lhung thei u ahile. Hichan gei kalhun nau hi, keiho che jeh, keiho phat jeh, keiho hat jeh, imacha ahipoi. Pathen in, insung hi ahin pui a hitia, ahin kai uva, hichan gei dinmun eihin lhunsah u ahi ti hi, tunin kaphongdoh nom in ahi. Hijeh chun kanaote ni ahung lhun nilhah hin, kikhopna kanei uvin, hichea kakikhopna uva kaseidoh chu, tunin avel kaga seidoh nom in. Tunia program iman diu hi, Pathen loupina dinga iman diu ahi, ti chu kana seijin, kakikhopna masapen insung kikhopna. Ajeh chu program tamtah hi Pathen loupina changlou, insung mite kivahchoina, ahiloule kidopsangna, ahilou ahile ipi ipi ham aum jin, hitiho chu aum tengle Pathen apang thei ji poi. Hijeh chun tu chunga naote ni ahung lhun lhon a, ahitia jong um khalou, ahitia jong insung mi ana hi khalou. Kanao Chongboi insunga ahung lhun a, mou vailhunna khat, kigopna kichai ta jongle, inei u hi, eiho thahat vang ahipon, eiho bolthei vang ahipon, Pathen thahatna ahin, Pathen loupina ipeh diu, i program vai Pathen ivahchoi diu, ichoisang diu ahi, ti chu kana sei ahin. Abana chun janlhah in, Khatvei nilhah in insung kikhopna kana nei kit uvin. Chua kaseidoh chu ahile, ipi ham tia ahile, phattheina kiti hi chunga kon ahi ti, Jacob lekhathotna, hiche chu tunin athah in kageldoh kit in, Pathen in eiphatthei bohna ho, tunia hi keiho insunga dinga doctor khat ahung um ding kiti jong hi kagelna ana pang phalou ahi. Adang janlhah in phatphot kaseijin, kahinkho chesa ho, testimony kaseijin, hiche jouse chu seipong katin, kum khat, iti kum itam ani khu kamelchih tapon, damlouvin kaloinu damlouvin hospital kaumin, doctor jui hi kakijensah uvin. Tichun thilha hin ka in kaum lhonin, chulai chun doctor ho chu kangaicha mama jengin chulai chun, lungkham tah a kaloinu akhut hitah a toi jongle ahul chim in avoh a, ahaitan dinga aum laiya chu, lungkham tah a kaum laiyin Pakai, ka insunga hin phat khat le doctor khat beh jong nangin hin kisepdoh seh tin Pathen henga taona kana mangin, District Hospital taona cabin asemna va. Hichea chun kidang tah in, tunin Pathen in avel in kana tao kit tapoi, hiche chu ka insunga doctor hung umdoh ding jong chu, kanaote ho jong, kachate ho jong science la a doctor lang jon hi aumpon. Hitichun line chom chom a kihei uvin hiti lang chu kadoi lou jeh chun doctor hi hung um ding kana ginchat lou, kagel talou ahi. Hijongle chulai a District Hospital a doctor them ngaiya, Pathen henga kataona chu tunin Pathen alolhinsah in, kanaonu Chongloi hi doctor khat mouvin, naovin kahin nei uvin ahile, kataona ho hi Pathen in, kei kageldoh talou nung min jong, kataona ho Pathen in eilolhinpi uvin ti kahen, Pathen taona sangpa, thangvahna sangpen kahin pe kit ahi. Hichun tuni ahin, hichan gei kahung geitou theinau hi kapute, kanu Lungsang tunin ahungin, kapu Letlut in, kapu Thangsei hin, Pu Hengam ahin, chuteng le kapu Janglet ahin, kapate ho lah uva adam, kapu Janglet hi van katousah uvin, pute jouse thakhel a tou ahitai. Hichan gei kagei theinau hi, kapute, kanu Lungsangte jal ahi ti kaseidoh nomin, kapute chung kakipah in. Abana, tunia Chongboi kanao, Lungsangte, kapute jal ahin, amaho jouse jana kahin pe in, amaho chunga kipa thu jong kahin phongdoh ahi. Hichun tunia hin kangaito ahile, kanao Minlal hi keiho insung hi pasal nga le numei khat kahiuvin. Keiho hi kapate gup lah a hin, keiho hin kapate hi kahin juipeh uvin, kapate jong hi pasal gup le numei khat ahin, tunia lai tou hi kani achang bouseh a numei a peng ahin. Abanin, keiho jong hi pasal nga le numei khat kahung hi kit uvin. Abana kei jong hi cha hi pasal nga le numei khat kanei kit in, tichun kahung kilou to peh uvin. Adang dang kapate ho hi numei tam nei um tauvin, keiho hin kapi le kapu cha nei hi kahin lo to peh dan uvin aumin. Hilai lah chun kanao Minlal hi aneo penpen, asang lhum pen ahung hi in. Banbanin tichun insung hahsa tah in, genthei tah in khu kaman lai uvin, chulai hi kahin jon suh uvin. Hilai kahin jon suh lai, chulai mun hi kachen u jong hi, mi tamtah lungdong hi, phainom te khu hoiya ipin nabol uva, sum le pai hoiya nahol uva, neh le chah hoiya nahol uva, cheng cheng nahi vang te lungkham u ahi. Kei jong kalungkham ahi. Hijeh chun Pathen in kitauvin Pakai, chulai mun kahin jot suh u hi. Thinglhang nabil langa ana kichengin, thinglei tam lentah tah kivah in, lou kum nung nung kilouvin, hitia chung kivah chulai ahi, tohmun min jong hun hi ti kah kinei hijin, tohmun a sum ngolna ding umlou, lungdong tah kium laijin, kanao Minlal chunga pa hi chulai kahung kum suhsuh uvin, sepai a ahung lut in, class 12 achai chai jin, Army Medical Corps a ahung lut in. Tichun ama sepai ahung pan phat chun, keiho la neh le chah bouseh a kiboi, kichom thei lou jeh chun, a u chalol in Shillong a Minlal aum suh in, tichun lekha ahin sim in, keiho in chulanga pat in imacha kisupport jou lou, chate school kai kinei, neh le chah toh le, achomna jong hin, Minlal chomna hin, Keiho holsa sum le pai jong khuti tam lut lou mai thei. A upa phatah in kasei ding boi. Keiho hin nanao chopna hi imacha kato jou lou diu ahi. Nanaopa hi phatah a nachop ding, mi khat naso teitei ngai ahi tin. A upa koma houlim kasei na ahile, ama jong, hiti chun, anaopa hi Shillong a kasol lhah uvin lekha ahin simin, a upa ahin chomin, tichun ahung seilen in. Class 10 na te, class 12 chai chai in akum suh in tichun. Hahsatna tamtah thoh pumin, lekha sim jong chu nom them in asim poi. Golot chai in tamtah hinkho amangin. Hijongle ama jong hahsatna tamtah chu dou tuntun in lekha ahin simin, BA ahin chai in, BA ahin chai chai in, LLB ahin bol kit in, LLB chai in, MA abol kit in, tichun, ama jong ahapan in, nao helen in tichun ahin chomin, ahung khosa in, tuhin, ama jong Pathen jal in, private cha hijongle advocate na ahin tong thei tan. Chua chun, society a hin mun chom chom a Shillong a hin akimangcha in. Atil a chun Sunday school lah dunga pan ala in abana ban ban in ahung chal in. Shillong a um Kuki chate ho, sopite ho deisahna jal in, Meghalaya Kuki Inpi tuhin General Secretary in apangin, chuteng le nam lamkai deisahna jeh in Kuki Inpi kumpi a Information Secretary in apang kit in. Insung hahsa kit jeh chun keiho hin sum le pai muna ding gangtah in boldoh henlang lolhing loi loi le ti hi kagel jiuvin. Ahivangin Pathen apuina hi ama hi jouvin, ka u in ahin sei tan. Alen tah jong kivop thei, aneo tah jong kivop thei, loi, min angai dan dan hi aji umlou ahi. Chujeh hin society a jong ahung kimangcha in, atoh thei chan chu ahin tongin, hichan gei Pathen ahin puijin. Chulai a hin, jinei pha jong hitan, akum jong kum 35 ahin naitou tan. Kanu le kapa jong, kanu jong tahsa hatlou jeh chun jinei dingin, jinei doh tamtah kanoh noh jeng ule. Khat le ni hi angaito jin lem theilou, lem theilou in aumin. Taona toh thua, tachu hung um um le tunin, kanaonu Chongboi toh, KWS pastor pa, palaina in ahung kiheto khauvin tichun ahung kicheng lhon in ahile, keiho jong kidang kasah u ahin, loupi kasah u ahin. Hichun tunia hin Pakai in eipui dan u, Pathen in eipui dan u, themcha khat kaga seidoh ahin, keiho phatna jeh louvin Pathen in kakhut uva eikai uva, hita eikai kei, ol tah eikai kei uva, hichan in kai lhung ahi bouve ti chu tunia kaga phongdoh ahin, tunin, chulai hin kipa jal in maicham isemdoh thei tauvin, hichan geija hi eipuinau hi avel in gasei kit leng, kanu hi kaneo laijin, ijou chun themkhat seijin, kei pen chan chan phapoh in aban toh sei thei tapon. Kei kahung pengin aban ban kanaote ahung pengin aneo, ji kanei uvin aneo pen in tunin ji anei thei tan. Kaneo lai u neo chacha kahi lai uva hin kanu hin, jan teng le hin, kalupna uva hin, kei jong ka imut ji ahin, jan khang lang le hin kanu hin kachung uva hin akhut hitin adom jin, kanaote ho se toh kalupna uva chun eitaopi jiuvin, mitlhi lou in eina taopi jiuvin. Hiche jeh a hi tunia hi kanaote cheng toh kei hi Pathen in hichan a hi eipui u ahi ti tunin kaseidoh nom in. Kanu hi agilou na jong tamtah aum jin. Kalunghanna jong tamtah aum jin ahivangin, hichan gei kageinau kanu jal ahi ti kaseidoh nom e. Taona nasatah in eina puihoi uvin, jan teng jongle nomchan eimu ji pon, eitaopi jiuvin. Atao gin akah gin ho chu kahe jin, kahung khang jin. Kanaote ho neo kachai nalai uvin, kei akhohe pen kahi. Hijeh chun tunin kanu in genthei tah dammo puma hinkho amana, genthei tah eina khoukhah uva, eina taopi nau ho jal a hi tunia hi kei kahin, kanao, kei noiya pa jong hi kakah lah hon ahin mi ni aum ahi. Kanao Henjathang jong hi pastor ahin, tun Kangpokpi a pastor na atongin, abana, kanao Hesi, ama jong jinei jin tu chungin, Haotah Thailand a Meilhou ana in, alou ana hal hal thei kit, mi genthei tah in ama khosa in. Abana kanao ni apu ahin, kanao hi alen in, kanao min Lal ahin. Hichan geiya Pathen eipui nau hi. Kanu in min hi lungpum a hin ataopi nau jal a hiti. Kaga pondoh ahin, tunin hichan gei eipui pau Pathen. Kanao neo pen jinei chan geiya kanu le kapan eidampi a. Chanpha, ka hamphatna lentah kanei nau hi. Kapate ho jong hi, adam ijat ham khat aum uvin, aumlou ijat ham khat aum tauvin, kanute ho jong aumlou ijat ham khat aum tauvin, kanute lai kan keini aveise penpen hi chu. Eivang tuni chan geijin kanun eidampi mo kidang kasah ahi. Pathen eipui hoi nau hi kiloupi kasah in, hijeh chun tunia hin, insung mite pat na hin, Pathen phatna ho, Pathen eipui hoina ho, kaseidoh nom le chu kahin seidoh ahin, kaneo lai ho, kagenthei lai phat ho kagel le, nangho vetsah in kamitlhi jong alungin, jongle neina ngaithem uvin lang, kakipah mama jengin tunia, hichan geiya Pathen eipui nau hi, loupi kasai ti chu kaga phondoh ahin tin. Jou tengle kapalen in jong insung mite pat na houlimna sei dinga kilom ho, eihin seipeh hen lang tuhin kabol nom u khat aumin, kanao Chongboi hi, MBBS abol laija, api le apu, anu nu le anu pa, Zalenphai a kanu le kapa hi, tunia hung lha teitei dinga kagel u ahin, kapa hi ahung lha thei tapon, kanu hi ahung lha in, amaho hi munpi a um lai uva, keiho jong Talai area kaum lai uva pat na, kana kihe u ahitan, chomkhat kakivop man, kei jong kadalhah le, amaho adalhah le, kivop man kit talouvin aumin, hijeh chun kanao Chongboi a dinga sumil theilou, kanao Chongboi hahsat ni genthei ni a, sum le pai hitahtah, ahiloule tha le jung hitahtah, ana boipi lhon a, amani jal a jong, hichan gei hung geidoh ahijeh in tunin insung mite in, ponsil chai jongle kabol nom uvin, tunin kapa, Chongboi pu hi damlou jeh in hung jou tahih jongle kanu hung dingdoh hen lang, pon ve khat kavepeh nom uvin, kabenu hung hen lang ti hi, kabenu le abenu hung kitho hen lang, hin vepeh hen lang ama hung hijongle, kapa jong hi, Chongboi pu jong hi, ponsil khat kahol nom uvin, ti jong chu hin pehdoh hen lang ti kaga sei nom ahi. Ahijongle kipana jal a, kipah hon hin tin. Abana ponsil jong chu ama mama hin pe jeng lang kapa ding ahin ti. Nge, nge, nge. Itunu lhunna ten kipana jal a eipeh un nati teitei ding ahi. Chuchu tunia insung mite patna kei kahung houlim intin, abana ahoulim ding kapa, kapa Len jong phat kahin pen, adang asei nom tantan u jong. Aban chu, aban lungding sa lou tin tuin, kei phat hichan thei tante. Sang jep lou. Masapen tah in isempau Pathen kathangvah e. Amen. Tunia hi Hitia program a min chom ta i kibol le, kapai katin, ade, Herun chun, upa pa chun, min chom i jong le, kei jong min chom lou koi, min chom nei le nati tin, kei jong, i min phat le kahung ding e. Hiti din tin eipe Pathen avel in kathangvah kit e. Abraham in achapa Isaac dipui dinga asohpa asol. An tuni hin agapuinu chu sangongsa chunga totsah ahi. Isak in jong, hoiche pui ding da ti, ahusen chu ja phat na chu aga vet e. Avet phat chun, Rebecca hi, asa chunga kon in akumlha in tol a. Akeng chu asuhlha. Akeng chu akichai. Alamdang. Hiche chu, tunia kamonu jong hi, hiding ahi. Thil ding khat cha jong um inte kati poi. Mi MBBS khat hung chai ta chu, hiti nei ti chon ding, nei khat ti chon ding kiti chu, aman jong inuiset bep intin, mingol kilna jong ahi tapoi. Chong chu si la tam apha e. Min la rin, nunga, an pui ho lah a hi kavet le, tunia, kamu a hung pang nu hi, kilom ding kasa e. Kachen ding hi jong kanom e. Mo hi hen lang, amit leng thim hen lang. Aham jong le, asa um behseh le, mo kam tam hi le, hichu, kei mo dingin, ahithei poi kiti umlou e, kichang thei e, ahivangin, iti hin pon te a, umdan hi kavet le. Ipi jong, kilom lom pon te, nan te. Apa vin, ahung ahi ho. Tu chunga hi, kakina honin, nungah kei hon min lal kahi. Mai na dei gu se, kei jong kadei gu se. Nei hetsah na ve teng u mi kadeichat le. Ati. Ihetsah hi in. Hitia mi mi chu amu ai bou ve. Kakipah behseh. Min lal chunga jong kakipah. Ka movie 19 chen nei tai tuni Chongboi. Ka movie ho lah jong kidang tah a, pasal bu lah a hi ka mo ho jong hi avangse, ameithai um ahitai, hiche kho haosa nu hi ameithai ahitai. Hiche jong chu loupina lah a ja hi chu. Mo vangse thei ti loupi chu. Khennu khat chu apao toh kikhen a, pang kung kung a ama jong hi jong chu. Ateh ho a dinga kithongetna lentah ahi. Ka monu Chinboi, aum le hung ding le pan te. Nang pia ku um e. Hiche haosa nu. Ama hi, meithai ni ko mang tan. Hiti mi chu, leiset chunga chu, abang jong meithai te, abang hi kalkim te, abang jong lisa nei te, ila la san mong chu ka lisa u ta chu. Lipi te lo ki. Hichan geiya chu Pathen in phattheiboh ahi. Tunia kasei nom chu. Pathen phattheibohna kiti hi, apha jouse hi kichan thei dan. Apha lou jong kachan le, apha jong kachan le, hichu chu loupina ahi. Tunin, kei jong houbung upa kahi, ti tin chun, ning tin chun het ding ahi. Ahivangin, kachapa, tunia thempupa jong kachate ahin, ama in ikhel thei tah phat na jong hi kakipah e. Athuna tah, jah theilou, kiti ho sanga chu, ikhel thei tah kanei tai. Tuin thiang lang kakipah ta chu. Akim ta chu. Tunia Chongboi hi, 19 channa kahi, hiche, Jampao te insunga mo lah lah a hi, alhum pen jong kahi tai. Ta, nang khel ding hi, nang henu nati ding hung in ahitai. Nao pareng he u kiti ding sese a chu, akichai tauve. Kakipah e. Atepu, atepi, amu man lou jong um nante. Ahivangin, kei insunga hin, nangin namu lou hi, pasal ni, numei ni, numei thum. Pasal jong thum ta hen, Humang hin, Lunsei hin, Thanggulun hin, namu tapon. Numei lah jong hin, Neiguling ahin, Lamnu ahin, Hingboi ahin. Neikholing ahin, Thingkholing ahin, Lamnu ahin, thum a chu na. Namu tapoi. Adang sima hi, kei le, tu jan nen te pu le, Nuipha a um in tua Lasanu hi pa chu. Keiho thum hi ka um uve. Hichu hi Pathen in lungset dan dan hi thei thei u hi. Tuna nang jong hi ka seipeh nom hi, ka insunga ka mou te hi, ka thuchim khat cha ching nom um hi pe min. Ka sei le nang lalkai e, ti ti phu tu pa thu ati. Hilou ding ahi, numei ho lah khat pe pe jong hi, ka chin hi chin hu leu chun ka nu. Kei houbung upa jong ka hin, hitia a pu pau, tuna ka pu pau. Hung ding pa, hung ding ding pa jong hin. A thei te na khom na thei kei. Houbung upa jong ka hin, thu a, phung phung a upa ka hin, politics a jong, a upa loi a jao ka hin. Tia chu, tuna, Tongboi koma ka sei nom chu, eu hi. Tilai a chu, Haokip toh kicheng lou kei chu. I chenna bu pa a. Ka taimona ka sei lou kei chu. Haokip toh kicheng lou. Ham, kon ding ho toh kicheng te ka nei ve. Bang hi ka na ti ve. Ka ipi ham i ti lou na pen u hi. Ka nu hi, tunin anungchang i pu lui u, Lungkhothang le ding ding lou, he a u ni. Hiti. Mate jang a cheng a min hi Lungkhothang in, Telmo chapa ahin. Ama ni, ama apa ni hu ka nu ahi. Hita chu, hung kijom, hung kijom u le, tunia hi, Haokip te, hung hi thei ahi. Haokip te hi theina te le jong min. Nabil khului a, Old Nabil a ka chen a, jang le te khu a ka chen pa hi. Ama ha chu. A keu thei dan dan u chu, jam bang a bang ni le hung kinau. A kina ni le a phel chu kei ka hi. I hi, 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 hi. Tia chu um ahi le. Ka wa cha da, mi a ko chunga kidara, a ko chunga kina le. Ko cha ga ka, ka ga phel ni. Ka wa cha dan dan. Ai, tuni hin. Hiche phainom hi, Lenghom le Ngamhugin in, an vai chu hon in, an bol, an bol hon le, Chinboi le, Thingneo le. Ahung kithu, ahung kithu le, ei a pi hi nung kisukhom uva. Tua jong hi, ka insung thu, kei Telsing kei ka ti ngam hita chu. Tilai a chu, mi khoa kichen, kisei ngam behseh lou chu. Min bang khat mi a pin ta bang khat jong, pusin tin kita. Ti khat na, mi pal panga kong chen chen in ta hi. Meitei gal in, a hal vang ta lou phat in Pathen ka thangvah e. Ano che no che jong ta hin kun hol kit ding le hi min kho upa ho jong. Telsing lou, Vangte cheng jong, Lunkhel cheng jong, Songthat cheng jong, kithukhom uvin lang, semkit ute. Chongboi ahung tan, Chongboi jong ipi ham, pen na thei thei a. Aga la pen in so kung kung in tin, nang kithopi uvin tin. Sia kona chu thilpha i bol thei ti ve. I kinga, ka pa min ka la ST Avenue ka ti, Sindedem veng ka sa jong ku. In hom cha ka le banga chu, kithimo na ki ta le, ki ja nei. Ka kithimo u chu, koiman aja lou hi. Hiche chu ipi a ka sei ham. Mi khoa, Old Nabil tia khoa ka chen lai a chu, adang dang hai tante. Ka chen a chu, ama, mi chu jat di jat kithimo ki jat. A ka da ro ni ni le chen. A som la ni ham ka chu kija. A je cha a insung uva hi dan dan a kium. Ka cha cha tun Pathen in ipi in hi tun Pathen ka thangvah e. Nang jong hi tuni a hi, Telsing la koi te nahi ati le. Muiphate mou kahi, Muiphate nupi kahi, ati le. Ahile, napu min ipi ham ati, Singhang ahi, ati chu, ti ta. Singhang te, Muiphate, apu chu Singhang, Telsing chapa te ho lah a khat ahi. Hitia chu kei, ahile Telsing kising a khai la, iam na ni, te, mukna kahe, ati chu. Lei, Mungloi te, Khotu te, Leikot te, Changlei te, Songdo te, abana chu Muiphate, Eiho noiya hi Mao kot te kiti khat um in, Singlun ha. Hiteni nei chu, ui le, ei, aneo le pen ding hi. Ahivanga chu, tahi inu iva khat um in. Eiho hi second na, aneo langa pen a kisim le second na chu hi ham ham uve. Chule, adang dang hai jongle, insung na pu ding dan hi. Kei jong tunia kahin pehna, nang mo thah u le. Kachi nunga mo thah ho chun, kate pu alen pen chu, ati ding chu, um talou ta, ta, ta. Nang aneo pen di nahi tan. Pasal gup lah a, kachapa ho lah a, aneo pen di nahi tan. Navang khat na lo, lo ni sei le ka min, sa nei nei le. Hepi le tin khat mang. Kavang khat dan dan hi. Iti kavang khat na kavang khat ta. Kamonu chu hepi ti ding um sa a hung. Hiti chu khang kidop dan chu. Hai, sela sela le. Kei tunin, kamin lou chu, kanu, kavui in, kapa kavui in, kanu kavui in, gamgi a chairman kapen na, ka pension in, oja kahina ka pension in, khat chu ipi tam khat um e, nga ka pension kum in, kachate lah a, ani channa pa Lalkhovin chapa khat anei, Thangsu kasa. Thangsu nu le pa hung ding hon lou, koi a lou ma. Hei, tu kha, anu la. Hiche Thangsu kahi sa e, katonso ji. Tuna jong hi, atonso, min kanei kit le, idam kasa ding chu. Sochong hung lhun le, hepi ti ding sa um chu. Ngam go. Hiche pa khun hepi ati ding ahi. Hila chu, ijat kisei jongle, ken la a chu, ken vangpha ihi ve. Ina chu ken vangpha kahi son son nalai e. Damsel na nang cha khat nei lang, numei pasal hi kathei poi, cha khat nei ni le, ama chun, he pu iti men le kanom e. Cha, napa neo pen u, Henkhomang le Chinvah hin, pa hi, hoilang ham pen lo leu ya ma khun, ye ni kitin. Alim jong, amounu lim jong chu kamu khapon, tuchan in cha jong anei hih lai a kiti e. Hijongle, hiche jong chu, mu hih jong lang, amin kajah a ta chu, mou kanei hita chu. Hia chu, hichan ding in, Pathen kathangvah in, tunia hi, kachapa teho lah a mou, a upen chu, iphung sung uva, insung uva, ivi, Muipate lah a chu hoiche teni bang mate, Jaingang te kahi, iti diu. Hiche ho lah a chu kamou, tunia hung lah a len pen, Nene hung ding o. Tua thempu pa di chu. Ti bo e. Ni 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 me he. Ti pa me. Hiche ho hi, tunia kei sei ding bep ahitan, Pathen thu a jong chun, kasanga themlou na tam tauvin. Lekha jong, oja pu jong, kei sanga themlou, mou jong, cha jong kanei tan. Ka insung a BA jong kikhap ta chun ta chu. Masemjang chanu adam laiya, ama ron don sei dia na adih la hi ngal nel thei la hilou. Asei bangin, kanop nop sei jong khohsa tal kun dia. BA jong kikhap ta chu, kham nei jong ta, insung a numei lah a hi, nang hi, Doctor ta najil be ding masanga hi isei ti jongle, Doctor nu nahi ding ahi. Damin lang, vangphan lang, hilhil ngailou, seisei ngailou. Ajil themsa ho, thao chet chu la chun. Suma na pa, min ti kati bou le. Nape ngai ling lang nei le. Hitia mi avun le agu tamjo, aphe tam behseh louva, hung themdoh ho hi. Akin mong mong hi chu kakhang a pat na, kei jong, kaloi lah a, koima ni sei kit lou. Tunin, class, ahanba kasim lai uvin, AI khat hung ding e kitin. Kiling le va ka school ko ye ko jong. Committee ho jong kiling le. Ko ye pu chun, ya i pa um phat le poison am lo a le. Ti che lo i tan si chong a ti a. I hil pi ke. Jingkah seh le lhakhat chung chu, chu ka kihil u le. Ai pa hung ni chun. An dong khat chun ka na mel ti pen chu. Mahatma Gandhi a min lhing chet ipi ham, ati le. Ka loi lai chun, ana mel ti lou chu thi chu kei. Kei jong, a min lhing chet chu Mohandas Karamchand Gandhi ahi. Ai pan jong, mi chu chu. Mi ju kil le vin. Bong loi du kiti milmate a committee be ho. Hichan cha khat ho ku. Kum khat i san sa bin ka ta ka te. Kan ko te ang tu. Aga enroll be so ni bin ka tia kai ni. Tia tu. Ahan ma ka sim lai a, 1955 tu ma. Hi tu. Min pha ka chan ahi. Ti tu ka kigelna ka lhu in a ching. Tua jong ka monu to tong jong. Ipi ka jel jong tun. Anem a nang pan lou ni. Anem a hung pa sina na ho tu nei le. Ka mit te ka lui don ding kiti don la ba le tan ti. Ka lung heng be se kun ti. A lung heng sana. Na pu hen na lho loi to. Ani ki bo ma. Ana khosa a, na pi nin chi no to, ana khosa a, hinkho mang tai ye chun, nang jong, na kipenna bul ka vet na, Henlal te nupa ka vet na, ka son son ka vet le. Ipi jong, lunglhom behseh pon te. Ko le pa hin, ni hem ni su kei di hon. Jong le, ni pa min la nin. Nunga an pu. Ka nunga mang pu. Ama le men nunga kei chu. Min na ko mu le. Min se le na. Ka pu ko se le. Ni ko ti in dia. Ka nei to min le. Ukil ko jila. LLB ya. Ukil ko na kiti te ma. Ka ti ti me. Mi chu uicha nong ngou hi ding le, uicha tha nong ngou hi te. Ahivang keima ka nong gel a chu. Bang chu mo LLB ka yin ding chu. Ka ti ti me. Ahin chu nong officer ka ti le. Ama doctor mui a, apa nong dong pi a, apa nong sot pi nei le. Ama chang nei me nong kei ama bin china hei pen kai kai hin ti. BA kikhap chet chun, 12 class kikhap chet chun. Kolam jong na thei le, kolam thei ngen ka hi. Na thei jong le kei na thei ngen. Kei jong hin, jom che ka kei na kham be. Ka thei le. Hichi la chu, tam se le la. Kei hiti ka hi, hati ka hi, ti chu. Na kihina chun, sao tunga hung kumla a, a kumla keu lou, a keu chu thuna kichoi tho a, a jipa lamjot nu cho cho, na ba ding ahi. Hichi mong chu a gui sim le chun, Bible a, tunin kihil lou le, a gui le sim le, ta, na u te ho, nang banga mo nei a, lung a sa ho hi, ve le chun, ama jong kipalou. Nuna jong kipalou. Amol pen kiti jong chu them a thim ve. Le mu mang ji nu to to. Amol pen ka kin. Ahivanga, hung ding lo. Ama jong Lui a di mi lou ahi. Ting chera chi a chu. Tia chu, ka mu te ho jong, a hoi mo jong nam pouvin, a pha mo jong nam pouvin, a vom jong a vom tung tu ya hoi. A vom jong vom tung tu ya hoi. Na lam dong jong a tu ko jong um lou bia. Kei a, sipai kivet na jong la, hing se tu chi, ka nei chin Pathen ka thangvah e. Kei chun tong, tuni hin, ka kipah behseh a, ka sina a chun. Sei sei ka nei jong le, u le nao ni ngaidam u me. Sei kha ka nei jong le, ka insung uva dingin, na ho ta ma ja lung Pathen, ta in Pathen bu pi ta hai. Pathen ka sei no be. Insung mite phat hung hi in, tuhin pute phat ana pe pai pai u te. Pathen min loupi thangvah in um hen lang. Tunia hi program hi ka vet le, mou vailhun, mounu hi ka ga ngaito a kai le, vochat um jong ka sa. Le, kipa um jong ka sa ahi. Hitoh kilhon a program nan gon uva, insung mite, chutah le houbung mite, khosung mite hon hung kithukhom uva, phat nan gon nau. Pute phat nan nei dinsah thei jeh uvin ka kipah in, masapen pen jong chu jao chun na koma kipa thu ka sei e. Chule, tua kei in ka seinom pen chu pute tile, pi le pu hi ipi a, iti ham, ti bou chu i seinom. Pathen thu jong hi tampi sei tauvin, thupi tamtah i sei tauvin. Lhendan, umdan, chondan jong tua, ka pu Luthang in asei chu. Dih hi chu, i nuisat lou diu ve. Hiche ho hethem lou ho chu, hing lou hi. Hiche ho jong ka sei. Ahi tan ngai adih tai. Tuin kei phat chunga natoh kilhon in, Seiminlen le Chothong in, tu le khonunga na suhmu thei louna ding, ka phat sunga dingin pute sese ka dinsah ding ahi. Hung ding uva le, tuna pute, pute che jong le ahi ti sa mo. Ba me, tong mo le. Eiho phat sunga ja chu, eiho chu tua ki. Ama wa no phat tamtah mang ta. Chule, abana ka sei be nom pi ko. Pute kiti le pite kiti a le dan hi lam ta le. Pu jong hi a kigeina hi numei ji ahi. Pi jong a kigeina hi numei ji. Tuna he lal te mi pa. He lal di wa. Pute na mang wa hung di ho. Chongboi a het lou di. Doctor hi jong la het lou di. A sim kha lou di. Chuja chu na pute kihou hi ka hi boi le. Nangin na hi. Chuja chu na hil ding. Tulai hi wa. Ka kipana sang pen chu hiche insung hi ka gel in ka hi le. Hichan hung gei ding in kei jong ka tahsan. Na pu pau ka hi va ka tahsan. Na nu hi toh sopi khat nel pi khom chet ka hi hon. Hilai a kan dinsah ho chu, iya da ka chan. Hiche na pute in, ka ni gel na na a, pang lou pe dinga ka ngaito a, pang thei a lou mu hi, iti ka kipa tam ti na. Ngalchang lentah tu nga tu um na kap ta. Saju lentah na kap ta nga hi, tuna na pute in ka kipa. Ahile hiche hung vui lhun thei na ipi ham tile. Na nu na pa na jabol a, na chunga na nu ja na hethem hana, hichan hung gei u hi. Ka ngaito a ka ve, ka pute ka kipa mama. Tulai a hi lekha them jong sei hi, ama lekha them jong iti le, keiho hi lekha ka them lou pi chu. Ni nuisat ve tau chu. Ahivanga custom dungjuia chu na o nuisat pot ding. Lo ahi hen lang, doctor jong la chu ni nuisat. Ni chu ja chu da lo, thi lum chet chet nei. Tuna, Shillong a na kichen ding ni hon hin, tarik 18 a tinin na pa in phone an. Na kichen non tu sin sin. Phone an bol in. Aman jong mi ijat um a kei pen pen in doh. Ala ka ngaito a ka na min. Ngailu ta na kita ta na sun ta a. Doh thei a ka um ja chu in doh ti ka he. Pute phat na dingin koi na hung din, na hung la gun diu ham. Hicho, hiche phat chun ka hon in Shillong gam sunga, Shillong khopi sunga pang thei ding chu na pute ding chu kan hon. Kei la, ti ta se la na pu ti ta ja pa chu hi jong la. Na lungmen na diu chu hi jong la. chu nangni kigotna chu, asang asang lut te dia chu kihung ngah talou chu. Kipah mo hilou pi chu kakipah u chu. Ahivanga kijou tho lou. Hiche chun, Lamka kamna chun, kagel in kajo pen katin, bhara kakipoh in, kavah in, Pu Manglal te chu kagadoh. Chua, achapa chu, ahin sei na. Hiche phat chun ken jong, nilhah napa dih dih in, tuni lah pung 6 ma nahetsah lou, kafail ding ahi. Afail ding pa chu kapu na ahi. Kagasei a kale. Lalminlen chu, Shillong a um e, chu address in, a phone number in sei lou. Kahin phone e, nana pan ding kati le. Aphat jong kihelou, akoi te jong kithei lou ahin ti. Nilhah mama. Asei bou pui, masang phone kabol e. Jong kisuto, pute phat na hung ding chu na. Kipa um. Hiche chu, MA BA hi nailou pi. Ni deisah uva, pute a ni dei ngaisahna jeh uva, kahung kitoh khom khom uva, ni dei kan su. Kipa um kasa e, Shillong a, hoitah a nahung kivop man a, nahung kichai man a, kei jong napu kaina jal kakipa, tah kati. Ka kilhonna chu, nanun genthei thu ahin seijin, napa len in umchan thu ahin sei. Genthei thu ahin sei tapon e. Pathen jal a itobang maicham khat sem thei dinga tuna na u te ho le, nangho sese nahung kitoh khom uva, program nahin bol uve. Kei jong napu kakipah mama, kei kakipah uve. Napu te jouse kakipah uve. Pathen phattheina bou ahi. Hiche jeh chun kangaito jin. Chang neocha khat sei lang. Kei jong hi Telsing te, kanu Telsing ahi. Kapu te hi Telsing ho ahi. Tuchan gei a Telsing ho kakisah lou chu. Kalungman na ding ahi vang a. Ho kasah lou. Ipi jeh ham itile. Kaha le kapa ve kati lou. Atupau hi ngailu uvin tin, hepina uvin te ti pa hi kakisun. Ka jong nang jong, nangho jong hi, kakipana sangpen chu, dan thenga nahung ji ding jong kakipapi, chutah le napanmun ho, napa nasei ho jong, na u nasei ho jong, kana ja u. Kipa chu mama jeng, ahivanga ima kibol thei lou. Kipa chu hijeh chu, seibe ding umlou. Ajona nahung ji mai kit le, kipa um cheh kit. Aban kit na, najinu Chongboi jong, doctor hung hi kit na, asang val hi ma. Chu, pute dinga jong kachan bou na, kipa um asang pi le. Ahin doctor akiti teng le, doctor ho hi, damsel tauvin tin, amaho lai ni, ajat chung kit le, custom a het lou kit le. Pute hevin lang, pite hevin lang, kangailutna ho hevin, thu bou kasei nom ahi. Chuchu, langkhat ahi ti chu hin tin. Chule kakipana kit khat na chun. Thinglhunga hin, apa hin, anu hin, ngailu behseh uvin. Tuna jong kagelna khat hin seilou. Namaicham sem u hi, kei hung hilou le, nasem thei thou diu chu. Ipi hung kijao hilou le, bu hi ve ta. Ahivanga chu kichoimoina lusei te na ki. Nin choisang, nin domsang ho hi. Angaito a kagel a ka. Iti kipa ra ding. Mipi ijat in kakipah e ti jongle, asei diu asei u bou chu keiho vang adih tah a kakipa. Chu kasei. Genthei lai ho, hepina lai ho. Lingvai lai ho chu sei sei lai ho. Ka ding mau mau ding. Kakilhon a tu jingkah lai jong, keiho sese kahung na uva hi, adang kah, napu ten kakipana jal uva, alak, alak kan po hilou pi, ba da ni jong kanei lou pi. Agenthei dan. Jong le, hung kihou khom na, tu thang sei ba ya, free a kahung mo lai. Ti ho chu napu te chan bou hi nalai. Ya chu Chongboi ahi, dam hon in. Tua pat a hi nangni jong khangphoh chom nan koi ham ni ho. Nani ho. Thanglet te in kon, Hatching te in kon kiti ti jongle. Nangni jong chom khat a nang ba hon ngai kha. Hethem hon Shillong khopi a le dila um jongle. Kei pute nei kahi. Ka pu te chu che wa hi, ti chu la mun chu man na ge. Ka jong le, ji nu jong le hin kom kom a. Na si. Ama kom wa jong le ti chu. Kei hi, ka ji pa ya pu te jong um. Angai le thu. Ile, Pathen a dinga jong, imacha kai lou vang vang hi, upa evangelist ka kai lou vang vang, ka het thei lou. Nang ni dam pi ho lou chu chu pe hon. Hitabang a kan thei a sui pu lai pa. India ba ba tu na. History sei da ngan. Sao ding la ka sai lak lou ta chu. Ije nam ta le. Na nun phat phat a sei jong ngai khop mu. Abana, na pa le na sei kit jong ngai khop mu. Ahivanga ken sei kit jong lang i ngai khop diu ahi. Hichu a ding in chang ahi u i kivop dan u. Ti pa hi. Ana li, amang kei ken a thi khat jong dan. Ti pa na hi. Hichu chu ka na ngai tu la ka na la. A lau chu na pa ho na u ho chu sei ka ngai la. Shillong a um in, hiche che a sei, hiche che a bol in, hiche a sei kipa. Kikhangdoh na. Kei vang vang hi dam nalai na. Hichan dei ka lung lou. Tunia hi, damsel a nahung hon, nahung ka ngaito a ka le, tha lut lou ding ahi, chana nahung hon a. Hiche ngailutna jal a tuna maicham i la sem uva. Hitia abol uva, program i bol uva. Keiho jong min he uva, na pu te ho jong. Ma, na bang na bang te. Pathen thangvah in kati. Damsel in lang damsel in lang, damsel in lang. Chanu chapa nan nei hon ding, chel lou chel nan sem hon ding. Khat khat ni neo doi ta doi choi jong kiphat se tan tum jong ding. Nang di jong kiphat kong kong hon lang. Nei hon ding. Doi di tu ni jong doi. Phat la sei man, sei man lang. La Chongboi chapa hi che hi, kanu che ti chan chu. Ana kimu man tai ding hi hi jong le. Akipana jal chang ding e. Chuti ni phat na, pute phat na kasei nom ahi. Na pute ho jong hi, asang ding ding chang ngan, hetna neilou, chihna neilou ngan kilou. Adan dan a chu nani jal a chu. Pute chu kachan bou ahi. Themna chihna lang a kitia ding la kapha ding khat ding. Danpi dan, dan hung a ta bang a. Pute umna lai ho hi. Geldoh ji hon in lang, na thi ni na man ni jong na lungmon ka dang thou thou. Hiche chan gei chu kou. Na kisun a hon. Ho chu hin tin, hiche ho jouse pute, ka tu kivui jotna na ahi bou ve. Chu ni ka sei nom e. Sei be be ong ka sei be hi, sei lang. Ka kana ho, ka gentheina ho, ka pohnatna ho, tampi jong ka sei nom ahi. Ahivangin hiche jouse chu, na palen uvin. Kana kivop peh uva jin asei jouse chu nganse ta. Dih hi chu ama sei ho jouse. Chu chu hin tin, nang dinga phapen tah le Chongboi dinga phapen tah chu. Tua ka sei ho chu na kimel thei hon le. Pute ka kipah ding o, nanu napa hung kipah ding, nasopi nasanggam hung kipah ding. Hiche chu tunia nangni dinga phapen tah le hoipen tah ding ka gelna lah kahin sei nom hin tin. Napu kahi jeh in adang tampi seipi ding jong ka hepon, ka kipana toh kilhon, Pathen phattheiboh chang hon in lang. Na che kit hon phat hon natohna mun hon a damsel sel tang hon in lang. Nei hon ding hi mei hin tin. Na phone number hon jong hi kila ten lang ima kihei jong le nahung kiphone hon na pha um ta. Doctor khat le lo khat pa se khat hou dinga vang chu ei lo chu kisung lou ti. Jong le ka dei khat um. Pute hi na jal a chu ka dei tu ahi ve. Ito chu pa chu a se le lo hi tu. Ka kipah behseh in, ka tute ni damsot le, na insung mite jong, a u jong damna, a nao jong damna, pa jong, a nu jong damsel uvin lang. Phattheiboh Pathen in, tuni maicham i semnau lolhinna lang changsuh jing ute. Hichu ka sei nom ahi. Achaina in, ute hon jong, kipa thil in, phone khat khat na simpi uving kati uving chu chu, keiho phat sung hi mei tan tin, tuin, ken hin panin kating aban aban in pute ho sese. Chomkhat phat nin ngah uvin lang kon deh pon. Ka chai tai kati toh ka adang nang so. Aum behseh in tunin tampi kasei ding kanei ahi, ahivanga kasei lou ta chu phat jong sotna chu keu jong hilouva, sei sasa vel vel a sei ding jong kisun na luma, katunu katupa insung mite ho jachat um le jongle, tu napu kahina dola tute kati nahi ve. Pathen jong ngaithem in tin, mipin jong ngaithem uvin lang, pu a ni dinmun sah nau toh kilhon a, phattheibohna le thil kabol ho jouse hi, nabonchauvin, naputen phatthei kaboh nau changsoh tauvin ti hi, hichan chu kei phat tai o, kakipah e. Ipa me, puten phat nin pe kit uvin, program ban tol thei din um uvin, pute chunga kipa thu iga sei uvin. Ban jal u hitin, vahchoi la, Golhangboi Neo, ama phat na pe ding ihiuvin. Golang boi neo a konin, Pathen vahchoi la ngaitha uvin. Tuhin, abanchal ding ahiuvin, houlimna phat, houbung hon lauvin tin, amaho kichai chai a hi VA te hung hi pai dingin, amaho phat nape taute. Kipa umin, tuni hiche insung mite hon mou vailhunna maicham asemna diu hin houbung mi jong, houbung te jong phat mun eipeh jeh uvin, amasan insung mite chunga kipa thu kahin phong e. Tunia, Golhang Seiminlal in, tarik 18 nikho, October nikho a, kichenna thenga nungah ana hi, Chongboi ana kichenpina chunga hin, houbung in dan le mol tampi kinei hih jongle, hitia dan le mol ana kisem neo khat ana um pa hi, aphat cha, adinmun cha in kibol thei hih jongle, tunia maicham program a hin, houbung hon jong kilolna ana umsa, department ho hihen lang, houbung local church hijongle, hiche ho chu kahin bol ding ahin, hiche kahin pehdoh masangin, tunin, Golhang ana hi Minlal hi tua hi pa hung hi ding ahitah jeh in, ama hi active member khat hisa ana hin houbung ahin. Hijongle Nu Chongboi hi masanga chu L Phainom, ECA Church L Phainom ana hi khalou ahin. Tunia kona hi ECA Church L Phainom a member khat nahi ti hi tunia houbung miten kaphon u le kahin lahlut nau jong hung hintin, hiche na dinga chun tunia nakichenna kin uva, aphat cha in houbung in katoh ding uva lom tong thei hih jongleu hen, khanglai ten, aphat le amun tah in memento khat ahin peuvin, tuin houbung le Women Department le Mission Department in kilolna ana umsa dungjuiyin, kipa thilpeh ti ding ham kahin gon u aumin, hiche hi a inneite ala thei dol i um, khat in hung lauvin lang, hichu keiho phat man achaina jong hi paipai tante, hiche hi. Kipa uve. Abana phat mang ding VA te phat hin kilah paipai dingin phat kahin pe e. Masapen in, hitobang phat pha eipeh u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi agel sangin thupi kasa in, chule eingailu mun chom chom a mi nu mi pa ho, nungah gollhang, khosah gollhang, Pathen lungsetna vanga tuni kin ding ho ahung kigotna pat a, taona puma tuni nahung lhah ho hi kipa um kasa in, khosung thalheng in nachung chunga kipa thu kahin sei ahi. Tunin, Nao Seiminlal hi achungchang themcha khat kaseidoh nom e. Ama hi, hiche lai khosung hi kum 2007 a chu kana sah u ahin, 2007 kum kichai kon chakhat a chun kalut uvin, in jong sachen nailouvin lhampheng khat in kana um uvin. Chua hin, Seiminlal toh, nana conductor pa Gosanglen toh Laljalen hi, amaho hi kei a dinga kasepai ahi. Ka bodyguard teng le, amaho hi kakhut le kakeng in ana pang uve. Chapang chacha ahiuvin, hijongle, hichun kakitho uvin. Khosung hi, amaho panhatna jal chun kahung cheng pan uvin. Sikul jong, bi-in ngen cha ahi nalaiyin, in jong um duh da louvin, hichun kahung cheng khom uvin, pan kahin la uvin, ama tuni in Pathen lungsetna vangin, khosemdoh pa, khosemdohna a jong panla ahina keu hilouvin, khosung min kisahna, kakho hi L Phainom kisah in, kapa min Lunsei Phainom kiti hin, L Phainom kiti hi. Hiche Lhunsei Seiminlal ahin. Ama hin, khosung a hin, chutobang dan theng a jineina hi neitei le ti chu keiman ana deidan ahi. Hijongle, ideidan bang tah chu ana hijong ta hijongle, tuni in thil dang tamtah kasei nom pon, khosung jineina dinga ahin lhen lou pa hi kalung ahangin. Gotsen in kisei hen lang hile, ti hon chu tamtah sei nom in. Shillong langa, ajou a ka upa uvin ahin sei bangin, atheng sese ahin chai uvin. Langa hi, abu chu ichom louvin, ani veina pa hi jeh chun got tah jong kisei thei talou, sei jong kasei nom talou ahi. Ngailut behseh jeh chun. Ahivangin kakipana lentah hi, doctor khat ahin puilut jeh chun jouse chu kangaidam kit in ahi. Chule, ama kihi louvin, hichelai khosung hi kapa neote, hichelai a kapa lette hi, adehset in kho kahin sah uva hin, ajou in kasei tan, Seiminlal le naote ho themkhat toh kahiuvin. Amaho school akai uvin, kapa te ho hi ahung suh ding uvin kana temin, chuin kanao Thinlun, upa Thinkholun hi kana seiyin, amaho upa ho din achan jou chan panpan ahin. Nahung suh a hilai mun a hi, houbung isem louva ahile, Khosabung langa kipat a ki transfer a kipat in, houin kakhai khomna ding chu agamla tai kati. Kana sei in ahile ama jong hin agel lha thei pon, ajeh chu ipi ham itile, khulanga ordination hung kichang panpan a nabela, hilai kahin jot jeng ding chu atin ama jong gel hahsa sa e. Hijongle, kei jong chun, ama hi convince na teitei dingin tamtah jong chu kana mangin, ama jong achaina in ahung nomin, Pathen lungset in ahung lhah lhah in, ECA hi diu ahi ati. Chulai kin, evangelist na chomkhat kana tung, kana tohna chu KBC a kana toh ahi. Kei lunggel a chu KBC jong khohsa lou. Lunggel khat chu kana nei, hijongle, kanaopa hin, kei upa kahina chu ECA hi, ECA bol diu ahi tile, kanel thei pon, houbung lang chu nang thuthu tante tin kana nei. Hichun houbung ahung kiphutdoh in 2009 August chun ECA houbung khat kahin tungdoh uvin, lhomcha kahin nalai jin. Hichea kipat in Pathen lungsetna vangin khosung ahung kichal in, hichelai kapa neote hi nabil langa jinei den, Helun ahin, Nehpoi lhon, amani vang chu iti ti anei hon ham vang chu kasei pon tin. Amanin anei dan hon ho chu langa kisei pon te. Hijongle naote ho dang sese laiya, jinei sese. Henjadang hin tun pastor ahitan IBMC a, Lungpho a atongin. Abanin, Vahlhing ahin, dan dungjuiyin houbung dan thengin, gollhahna mangin, aban kit in, athumna in, Thangminlen ajo ICU, Army Medical Corps a natong pa hin, aman jong, Tuinom, KBC houbung a kona, nurse khat ahin nei in, amani anin service abol hon in. Achaina a, tuchunga, nao Seimilal ahin, Chongboi toh kichengin. Khosung veng sunga dinga amahon kho achoihoi nau hi phondoh kanom in ahi. Adang dang ho jong jinei aum nai nai vangin amaho tobanga khosung khosah kholhang hetthei ding le minphatna dinga thilbol doh hi aum ulai in amaho hi khosung in kakipapi le jing ding tin kasei nom ahi. Kapa neo hi, kapa len hi mi thudu, ahoilou lang hilouvin, mi thudu, thusei nom, chuteng le thil hi thusei dan them ahi. Ama natoh jin, hepa hoilai nache ham tile, SSA a vah lele kahe ti ti. Numei chung thu ngen ahi vah ahi chu. Khosung ho jong hin ahung hire ji uve. Katoh jin. Khosunga nasei jong khop um mai jeng toh. Mi koma jong na kache nalai kati ji. Ima bangin, kom lah a jong hi, apao ani, chu a kasei ji nalai chu. Hiti hin, custom ho jong hi ahe in, ama kon hin tamtah kajil doh ji in. Kei kachunga pa, ka upa jong in sei tauvin, tukum, kum bul langa ana bei tan. Ama hi khankho ho hitia custom ho hi lunglut lou. Tongmi, natong mi hi. Kei hile, hiti ho khankho, chuteng le custom culture ho jong hi kahe nom ji in, hichun kapa hi katoupi ji in. Ahivanga hi kangailouna hi beri ha cheh behseh ji in ahile katou suh. Hichan gei chun, ahitah chu aum ji vang chun, akoma katouvin, aberi pu jong chu kahip lun in, ahi teitei jin hichun, neolai kapate ho, neolai ho chuteng le, jat chom chom nabila avaipoh dan ho sei ji. Thusa lasa ho, ama jal hin khosung ahin. Thil khat toh aboi um ahile, kapa aume tin lungmong tah in kaum ji. Hichun aboi lai ho hi asei lhah mo khat cha um louvin, numei ho thu hen lang, chuteng le, ipi ham, thusa lasa hijongle, hichun ama chunga hin kangamna jin, ama jong ol tah in ahin gel jin, thu atan ho hi tuni chan gei Pathen lungsetna vangin, asoi jong aumpon, achena peh jingin. Hijeh hin kakisonpi lheh jengin. Hitoh kilhonin, tunia ilop pau Seimilal jong hi kapa bantah a dingin kapa, adang sese ho hi, kapa lou umlou. Kapa neo, achaten alou ding chu Seimilal hi di dan chu. Tun lou ajil be kit in. Tunia Doctor Chongboi koma kasei dom chu, naloipa nakinelpi le najo lou be te hi. Chusanga chu athua nanung bot ding ol tah a nasei tu lou a le ma. Tua, apa alona keu hilou a, lou ajil be a le chu aji um talou hi. Hitichun, ama hi ken jong, thil ho, dan le mol ho hi, government langa kipat a hiche kache ti ho hi kadong jin, tun advocate ahin, ama hitabanga social mi ahina toh kilhonin, gam le nam, chuteng le adehset in Meghalaya umna langa, nasatah in, nampi a ding jong pan ala in ahile. Hiche ho jeh a chu, khulanga, Meghalaya langa, Shillong a ji anei den kha hin. Akholjinna ji nei den chu Seimilal ahi. Hijongle tunia hilai mun a hung lhun a, kasei nom chu ipi ham tia ahile, ama khulanga um jongle, phat khat ding le Pathen jal a hiche langa kimang thouthou ding ahi jeh in kakinel in ahi. Hia chu, tuni nikho a hi, khosunga dinga kineppi umtah, hilai mun a kapate hin, khosung eichoihoi dan le, chuteng le, amaho jal hin kho le veng hi anom in, kanaote ho jong hichun, akisa mimo jong khatcha umtapon. Hitabang hin, Pathen lungsetna vangin kho le veng hi, amaho jal hin nasatah in, mi het jong akihi in, chuteng le, boina ho jong hi suhlhap in ahung um tou in. Hijeh in amaho jeh in Pathen kathangvah in ahi. Kapa hi, kapa neo hi ahile, ima bangin, gamvah mi, sakah mi hin, kapa Lin jong ajou a sei ma bang uvin, thinglhang um lai a chu, kapate, sakah te insunga ana kihe. Hichan gei a chu, hijongle, hilai kho hung lhun a kipat hin, ama hin asei jin, naho loi, nakithinsah uvin. Beri chep le umlou. Themkhat toh toh nathu isei le nidalha jou kei uvin. Ahivang kasei chai thouthou de ti jin. Lai a patong lang ho loi, kausat ho loi, kho ta kisuhto a le lah a um na ngam hilou ahi. Nasa mong mong ahi. Ahivang a alungthim uva, thilse gel lou. Atou khom uva hile ta chu nung tau. Hichun among te ho, koipa ham khat in. Jingkah hung jing tho seh le, amang asei a le, akihouto uvin jingkah khat a inkote sese. He pan kamang an ti ti le, ijam diu ti le, kamang an ti le, ajam soh kei pa, neo pen pa men in, asei chai teitei ti dan a chu. Seina diu ti ji lou pa le, among te kom hin atot ji in, hat seh sun anui ji. Ahivangin, ama umlou, kaho thei dan a, he pa umlou le vang, akinui poi kati ji ahi. Hia chu ichan gei a hi khosung a suh lou ahi, kaga seidoh nom ahi. Chuteng le kanu hi, kanu neo hi, kanu Chin hi, akhojahna hi, ahung lhasam in. Ahivangin, kakipapi na lentah hi, taomi hi, mi pengthah ahi in. Khosung vengsung hi, boi masang in ti taote. Amaho hin, kanu te ho hin, tao khat ana sem uvin, ana ngol ji uvin, Itin ram khat seh le, hapta seh le na tao jiuvin. Tu chung gal le tol, Meitei gal kitu a, khosung Pathen avenbitna hi chik, kanu te ho taona jal ahi ti kakongdoh nom. Ana tao, ana tao jing uvin. Pathen lungset in hiche lai kho hi, lai jong hin bunker imu tauvin. Hiche jong hi kasah masat pen u ahi. Khatvei kasah uvin ahile, hiche ka bunker jong hi kasah u hi. Bomb hung kikheh kit phat in, isah phat lou kati uva tah khu. Achung khu lei kadip kit uva le. Tua hi, hiche phet jong kaphet nom talou. Amai a khu pumpi sagi vel kapal uva. Hilai pi hi ki, hita chu bunker dimset jing, dinmun ana ki-in, hichun jong hi mun tamtah kikap vang ahi. Hijongle, kanu te hon eitaopi na jal uvin hiche lai mun jong hi, midang mun in tamtah, meisal toh kitu a, kihal lhah chai, kihal lhah chai lou thil chu mi le, ana um ahi. Hijongle, hiche in chan, aphoto pen ahitan, venbit a umna hi, kanu te hon Pathen ana got tuntun jal uva, aga chu ahi tin kaphongdoh nom ahi. Khosung hi Pathen lungsetna vangin tuni chan geiyin hilai hi police in eiumpi uvin. Khosunga adehset in Mon Guite lungset tah in hung dinpi le kipa um inte, police commander pa, langa hon um in. Gal hung boi a kipat in, hiche lai jong hi police angaichat jeh chun nasatah in akisei in, defence langa kaloi ho lungset tah in hung dinpi le kipa um inte. CM, langa Bunglon Haosapu in CCM asang lou pa ho. Abana kikhit a hung ding pa ho le secretary pa hi. Seigin ahin, aman, tengle loite dangdang ho. Koi koi hung ham jong kaga hesoh poi. Hijongle, amani kaphon da, dang jouse kaphon ding ga gel ute. Defence ho min in police ana kithum in ahile. Hichun police hi ahung um in. Chomkhat ahung kiladoh in, tuin ahung um kit in police hon hoitah in tuni chan geiyin. Lai hi ana um jiu ahi. Police hon ana ngai da, ana ngai ma da uvin lang. Houbung upa te na hi, katei ju bottle a, ju bottle chu, pum, ti pa dim jing. Hijongle, amaho hi um ding phat uvin, kana sei uvin, na umnau hi upa te, houbung upa te chen kit ta uvin, ilah doh diu ham tin kana sei uvin chun, kakhel u sa lang kom sa uvin ahile, chulai mun hi, upa pu in, kimo chen thei ponte khatvei thenso nei bol lou le ti. Hichun, taona phatah in khatvei kana mang uvin, hiche chun ama hung cheng in, tun police ho lah a hung um in, hiche hin houbung upa nu in, kalom lom a, sah langa police ho ma, keiho noi langa kom diu chu kachen ngam poi ti kit in. Police ho nakom tauva um ahin, iham tia naboi ahile, abang u sung in gasep le chun hung laidoh ta. Hichun tuni chan geiyin police ho nei umpi. Tuni a dingin jong amaho jong phatah in eihung jaopi uvin. Tunia kaga seidoh nom chu, hiche lai insung, sing le khosung, veng sung ho jouse hi, kithukhom a defence ho le, chuteng le kho haosa ho, chuteng le houbung ho, itaokhomna jal uva, tunia program hi kimang thei ahi. Pathen in eilungset uva, ichan geiya tuni, hitobang ho, iga man theina ding chan gei uva, eipuipau Pathen in hiche min thei ahi. Kho le veng hi, neocha kijongle kilolna na kinei jin, hiche dungjui chun, khosunga, village authority kilolna dungjui a bol ding ho sese chu kana bol tauvin, sei jong hung kisei putin akibol dungjuiyin, in neiten jong eina accept pi tauvin. Hiti chun kilhonna hi, achaina dinga, naote ni, Minlal teni koma kaseidoh nom chu, kichen kiti hi kichen nia umkhoma toukhom kiti hi anomin, ahivangin nangni kichen ding dan hi, na future hon ding hi, kei nangni sanga mol jo hijongleng, kichenna ana neisa kei toh kilhonna katepna nom le kahin thumop nom lhon chu, nangni mun chomcha nang um hon nalai ding ahi ti jong kajan. Tua hi Doctor Chongboi, nao Chongboi hi specialist ajilna dinga hi kum 3 hung lut ding, ajo tah le, hi aban kit tah chule kum 3 ma chu atoh kit ding, hilanga hungna dinga hi kum 10 na hung ngai nalai ding. Hiche chan geiya chu kum 3 kum 4 hi Khat in Shillong a um hon ding, khat chu mun chom a um hon ding. Hiche kah lah hi sotpi khen ding nei na lhon a, Pathen a kivopsa a, taona pum a hinkho na man hon lou uva ahile, nangni hi na nupa kikah hon a boi ahile, phainom a hi asei tu ding khat cha um talou kahi ve. Hetna lam hen lang, chihna lam hen lang hilou le, ajeh chu nangho na hetnau sunglang peh tah jeh chun, aching athem ho boina chu amol hon seitoh jou ahi talou jeh a, Pathen kivopsa a, chingthei tah a, mun chom chom a um a nupa hi hon jong le chun Pathen kivopsa a pan hala pen dingin jong kahin tem nom lhon in ahi. Hicheng chu kahin tepna nom le kasei nom hin tin, achaina dinga, kho le veng Pathen jal a nahung phah uva, hilai mun a iga kimuto uva ahi toh kilhon in, Shillong a na um lai uvin, houbung hen lang, chuteng le khosung jong le, thei kham kham a bol thei thei ana bol um ta jong le, tuni in khosung jouse thalheng in kei le nang neuvin pon khat kahin silpeh nom lhon in, chujou teng le, Pastor Thangboi jinu anu, Pi Ning in jong pon asilpeh nom in, ama jong hung pai pai in tin. Chu kei phat chai hung tan. San ngen ngen. San ngen ngen. Kipa umin, KDC Khousabung Area Defence Committee le SIK Singhang insung kiloikhom ho, amani hin phat hin lauvin tin, amasa in KDC in hin lan tin, anina le SIK in hin lan tin, amani hi hung kijom hon dingin phat ana piu hite. Kipa uma, Khousabung Area Defence Committee mina hung ding ding hi reng reng ken le, achuma gun bak nget sangin, kei le kanun, kanu Hatchin te ho, nasopi te ho chu pon khat bek choi suh kati jeh in, ken le kipahpi vetsahna pon hi bak seh seh in kei. Khousabung Area Defence Committee minin hun hung la pai jing in katin. Tuni huna hi i program u, i vaitunna program ahin, i Defence Committee le hetsahna ana kimu a. Jeh chu bak i hetbe na dingun, jeh tak pua dana pu in na hung nei pa, i Pa Gincha kha advisor hi a chule, Minlal a u, upa pu hi Defence Committee a dinga kin thim pua kama pe ti chule, ka bak sukla tu thi hen la. Chule i jeh tak, i gen gol in Defence Committee activities hi boina lam ngen, thusa ngen ti lam in atamjo hi uma. Tuni huna hi chu thanna pum mama. Saklama pat a hin suk le, Kolte toh kihou ding him ahilou le, volunteers ho boi him, aboi ngen ngen a hi kiung tai suk e a. Hile tuni a hin kipak tah le thanom tah a hi, ta hung kikalsong e defence mina, ti chule, i hesau le tobang gen i hen la. Abang hile tuni hun a hin, Defence Committee hin, jitak area kho 19 kiloikhomna hin, thei dan dan in pan akila a. Chun, tuma deuh khan Ningthi chinga le SSC CPO exam thu khat um a. Chikhan le va kichi a. Chule tunia jitak, mong vaitunna kin ho hile, bang titi him thanna pum tak lunggel nom deuh a program ho kimutel pan pan ahi jeh a hi, keu Defence Committee members cheng le ka thau anom a. Chule, jitak, area him him hile a defence, Pathen jal in Defence Committee in pan akilakna area sunga hin, tidan deuh a lolhinna him, thu kipa um lam him, program ho, khosung vengsung hinla area sunga tahi thil hon ahung jui jel le, kipak a, i pan hahpia kila a, hahpia kiveng, i ven na area ho chu hijeng jung jeng, aboi um a um thei ahi khap le, tha ta um mama ahi jeh a kha. Tidan deuva Pathen in le i umpi un tin mabana le, thil pha pha hi i area uva dinga hung tung jel ding ahi a. Tunia advocate khat le hi a, doctor khat le hi uva. Jeh ho hi insung mite chou hilou, khosung mite chou hilou, i area uva dinga hile, kipa um le vangphat um mama ahi, ti chu le kavak konna tu thi hen la. Chun hun le sot mang talouvin, Khosabung Area Defence Committee in le, tunia Pa Minlal le Nu Chongpoi hi kipapi tak jeh uvin, ti hetsahna dingin, pon khat hi hung pe ding kahi uva. Secretary pa hung hen la, chule member ho, Pa Lena ho, hung in tin, kin thempu pa, Pa Pu le hung kilak ngal pet lung keu, hung sunga chun Pa Gingcha le hung hen la. Chun, mabana le Pathen in amau puijing tahen, la ui. Amaho hung kichai ahile, SIK te phatna pe pai uvite. Min, SIK mina hung ding ding kahin ngansia kam hung chu in, Chingkung, Chingkung khat hin nei kati. SIK kiti chu tua kapan in sei sina insung kiloi khom in, lamkai ho mi ni thi dinga ngansia hin, aman hung thei lou jing kei hin ngansia van in ahile, hia chu kin kan ho ding hin tin, SIK a chun advisor hi, na, Upa Pu, Nepa Lulun jong hi, sin sunga dinga chu advisor a pang ahi. Tuin pon khat silpeng kating chule, amon an gon ding hi sung jong silpeng kate. Kei jong ka neipi toh, nu Hapkim toh amani jong singkong khat kasilpi nom e. Hung han jep khat. Abana hi, vahchoi la khat na ngai kit u hitin, nungah Nengpi Pathen vahchoina sa dingin phat kahin pe e. Kahinkho kave teng ti la chu kahin sah ding. chen hi, kei jong Pakai chin ka dei pen, na keng bula um hi. Ken vang hiche hi alu pen in ka gel. Kei din Pakai pha pen e, o kei din apha de e. Ka lampi jousen lang hi, jongle. Hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din, Pakai apha pen e. Kei din Pakai pha pen e, o kei din apha de e. Ka lampi jousen lang hi, jongle. Hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din, Pakai apha pen e. Hiche ken ka he, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, o kei a din, Pakai apha pen e. Pathen loupina chang ta. Mounu le moulang phat ahin, amanin koi joh in phat alah masat hon dem, amani phat na pe ta deu hen phante. Amasapen in nabon uvin sun pha. Eipao ka thipbeh lou jeh in, ka dei banga ka houlim thei lou dingin, ngaidam ka thum masat pen ahi. Ale ka seinom chu hile, hitobang phat pha nikho pha, Pathen in, phat pha nikho pha eipeu Pathen, ka thangvahna sangpen ka pe e. Kei vailhunna program eigon peh, ka insung mi, ka ni le ka gang, chule ka u te, chule ka tu te, ka be te ho, chule houbung mite, khosung mite, jouse chunga jong kipa thu ka sei e. Mun chom choma kona hung kalson jouse chunga jong ka kipana ka hin phong e. Ka seinom themkhat English a ka hin sei ding ahin, ahelou ho dingin, ka um in, kei bana hin sei kha le, ale pe ding ahi. I really feel blessed to be a part of this family, and I praise God every day for making me a part of this family. They say that they are more blessed to have a doctor. For me, I never considered doctor much of a thing, but the way they have considered and made it, give it such an honorable place, I consider myself blessed, and I cannot do anything but praise God. And every day that I come here and that I've been with you all who have loved me so much and who have come this far to be a part of this program, I hope and I pray that I'll be able to live up to your expectation, and I hope that I'll be, as my father have always told me, that keep your title, keep your doctor in your pocket, and you have to be humble and make this family a better, make it a better place, and you have to help them, you have to help in developing them. So I hope that I'll try to do that every day, and chuchu ka seinom e, ka kipah e, Pathen abol hen. Kipa um lheh jengin, ka nu, ti mei tang katin, ka inneipi chu, akiham bol dan dan chu, jan a jong imu thei talou ahi. Hijongle, ahet thei kham kham chu, kei chun English a Pathen sei jengin kati le, ahipoi, eipao a kasei ding ahi, hibanga kithem nom a kasei lou a le, iti kahi thei ding ham ta chu, hatah phat a hung kijil a, taona mang puma hin sei a le, hichan chu hin seidoh hin, ka pahcha mama jeng in, mi a umna lhatnan jil talou, ka pu pa, ama pa hi pensioner ahi tan na, sepai ahi in, kum 40 val hi Manipur dalha mun chom chom a posting a, a pension nunga jong hi Pune a um den u ahiuvin. Chujeh a chu, henom mama jong le, ahet theina ding mun le mol chu aum lou jeh a chu, ama hi henom louva helou hilouvin, hetna ding mun mong mong a um kha lou jeh a chu helou joh ahi ti chu, neokhat ka ga sei ahi. Amasapen in, Pathen in damna eipeh uva, khosung, veng sung, houbung sung, chule area sunga u le nao, pi le pu te ho, chule kei ka lungmanna ding te, ka pu te ngei ngei jong, mi phachompi tah khat na hung uvin, nangho jouse ngailutna ka chan a, hiche tabang program nei gonpeh u hi, keini jong ka kipah mama jing lhonin, hiche tabanga Pathen phattheibohna ka chan chungchon lhona na ngailut nau, atoh tho le action a nei mudoh sah u hi, ka lungthim sung lhona, from the bottom of our hearts, na ka lunggil sung uva ka kipana lhon kahin phong lhon e, ti chu kahin seidoh masan ahi. Aban kit tah le, sei ding hi atam le jeng in, hijongle tamtah vang ka sei nom poi, point to point a, themcha bou hin sei inge kating. Anjou a, Chongboi in, ka u min in ahin le ding ahi ati chu, hin le inge kati, aman asei chu, adei gona kisei thei lou jeh a chu English a chu themkhat alunggil a asei nom chu asei ahin, hiche chu ipi ham iti ahile, nangho in, doctor kahi jeh in nasatah in nei lem uvin, nei kipapi mama jing uvin, ahinla hiche chu ken athupi pen in kagel poi, nangho jeh in nei lem nau imacha hilou jongleng, hichan geiya nei kipapi nau hi kei a dingin, kapa in eivailhahna, kanu in eivailhahna chu, na doctor hina hi nalhunna a, nasakha uva nakikotup ding, kineosah phat le Pathen hejing puma, a insung u nasem phat na, nalhunna te vangphatna le, nalhunna te a dinga phatthei channa, minu, mounu nahi ding hi, keiho deisah pen ahi, eitipeh u chu kakipoh jing ahin, nangho tobanga, hitia eingailut u hi kei a dinga asang pen ahi, ti chu asei ahi. Hichan chu hung hitan tin. Chuchu kanu thusei, English a asei pen chu ikaova kahin vedoh hin tin. Adehset in, Chongboi ka inneipi anu jong, ajo tah le anu jong, kapi jong aumin. Nangho jouse jal a hi tun chunga nangho in phatah a neipeh uva ti mai leng na. Chanu neipeh uva, kaji ding neipeh jeh uva, kei jong tunia hi Gollhang Minlal kiti talou, Pa Minlal eikiti ahitai. Ti chu stage khat hinkho a kakaltouna thei chu nangho in neingailut nau jeh ahi ti jong chu kahin phondoh ahin, kei kapu kalungmanna ding te chunga kakipana bana chu kachate ding pute, kei dinga jong pute Tellang sunga pute Mangvung chanu kaloi jeh a chu kapute nahi thotho jeh uva chu kapute neingailut nau chu kahin seiphong e. Kipa um lheh jengin kei hi kasei ding ho hi seisoh kei leng sot ding ahi jeh chun, amasapen in khosung khotol a, anjouvin haosapu Koucha in ahin seitan, tuni nikho hin haosapu mong mong pen dol a khanga chulai a haosapu ding hi, ajou a hung ding pa ka u Kougincha achunga pa Koungam ahin, lhaset jong aum kasah in tuni chu ka emotional lheh jengin, kanu ahung din a pat a chun kamitlhi kitheh theh jengin hinkho chesa ho tampi kageldoh in, keima hinkho jenga jong kamimal hinkho a Pathen loupina hichan a kachunga akilang ding hi kei lhing jou kahipoi, ka u chulai mun jenga jong, ka u chulai haosapu ka u Ngam aum tapon, phat danga chu ihung pot ji teng ahile, lal lhai ahan lai jongle, Minlal koma kihulai leng inte, kache jongle, hoitah in a welcome jia, kanu ahin, chulai a haosapi, kanu haosapi, tehsepi ti mai tang kati, ama jong eidalha tan. Aban tah le, aban kit a Koungam in eidalha kit uvin, khotol kahung chun ahile kathomhao lheh jengin jan hi chun, ka Chongboi toh khosung kahin chon lhonin ahile, kalung alhal lheh jengin, Kouchin koma kakhulai len ahile, aman jong Pathen a akingaidan ho thu aseijin, kungam aum talou vangin ama jong Pathen atuchah dan ho hi asei in ahile kei jong chu kakap doh deh chan in, hichan geiya pan alah dan hi tuni kho a hin kungam hi um hen lang, ahilou le kanu chulai haosapi hi ana um tama le, kei dinga jong hichan geiya lum ding hitam. Hichelai khosat pa L Phainom akiti na, mi tamten L chu ipi ham tile Lunkhel ho kho ham ati jiu ahin na. Lunkhel ho kho hipoi, chulai khosat pa, kapa, kei dinga kapa len ahin, kapa chunga pa ahin, tunin kapa len pen adam nalai jeng Pathen kathangvah in. Ama, chulai khosat pa amin kilahna pa hi Lunkhosei ahin. Ama min kalo a Lunkhosei Seiminlal ahin seidoh tah banga kahin. Ama um tahih jongle ama aji kanu chu um ahin, abana ka u lai kho a ding alen pen haosapu ka u ngam eidalha uvin ahile, nasatah in themhao kasa in tuni nikho hin amani jong ithi tah, athi lhon tah vangin alhagao lhon vang um ding ahin, hin ve lhon le eikipapi lheh lhon inte ti hi kalungmil a kamu in, kakipah lheh jengin. Khosung khantouna ding dan hihen ipi hijongle akiseikhom jin, kou cha hin, kou neo ahin. Hichelai kho ahung kisat til lai in jong thil tampi tah ana kitoh in, seichat nuijat langa isei jongle tampi sei ding umin, chule kichat gammang lah tabanga ana um, nangboh lah a ana kium a, ana kijan gih lai, tu kuma, tu chunga hi, kei jong kahung pilhimna student life kahin man pah, kahin man a, jong themkhat kahin man a, chujouva kahung pilhim nunga jong kajin eichan geija jong hichelai kho muna kabol nom mama ahi. Hijongle kabol thei tapon, hiche chu gamvang la ahi jeh in, kaloinu hi Pune a permanent tabanga um ahiuvin. Hichea pat a chu langa hi kicheng louva hin pui ding chu kahinkho in sa ding hijongle, hichea kahung pui lhungna dinga, kakilop lhonna dinga bat kalah ding lhon chu kasah jou lhon lou ding ahi jeh a chu, langa khu thou chai chai le jong hi behseh lou na, alou thei lou ding khat na chu, kei jong chelang khu kakho umlouna, kakho a kajah, kanu kapa umlouna, kanu kapa kajah, ahilouva ahile kaloi kapai umlouna, kaloi kapai kajahna mun Shillong mun a hi kum 13 val um kahitai. Hichea hi amaho koma chu ken jong jineina chu kanei ahi. Khosunga kajinei nom louna jeh jong ahipon, lhangsung mi kangailut louna jeh jong ahipon, ka inkote ka u kanao ho toh kabolkhom nom lou jeh jong ahipon, insung hahsate gentheite kihin, chule lenna ticket na ijat kiseng hitam, chele vale na kicheng nailouva pui le ding tile chu mi tamtah ajui ding ahung kigel a ahithei lou beh jeh a chu, khulang jong naho sang sanga bon kiti le, kisei khel intin, amaho jong naho tabang bang eingailu ngen ahiuvin, kakisemdohna mun, kamitdohna mun ti mai inge kating, imacha hinai hijongle, kei jong kenga kadin theina chan ding, kahin kiboldohna mun Shillong tolpi a kajinei ahin, lumtah in amaho jong eigom uvin, kipah tah in, katohkhompi ho hihen lang, chule ka society a eingailu organization jouse jong kilom tah in, thupi tah ti mai inge kating, eibol uvin, amaho akichai ahin, chulai ahin, kiphatlamna lentah kaneina chulai akibol theilou ahin, akibol theilouna jeh pa chu, chulanga hiti chan geiya chu boi ahi jeh a chu hi. Apat a kigonna manpha jong hi aumpon, mi tamtah hin ipi ta Minlal jinei ding eihetsah lou ham ti hi kapute dingdol, kani kagang ahilouleh ka u kanao hon jong asei mai thei hi. Kei jong hi haiman louva jinei kahin tu chung hi. Kalungthim a kakigonna vang hi kum 3 kum 4 lang ahitai jinei dinga. Amavang, atahtah a boldohna ding ahi, kaseidoh ahile, ihem khat ati ahile, kum 3 lang hi jinei louva kaum ding kaseidoh nunga, ihem khat atile jinei chet dinga kaum. Chuche ipi jeh ham tile kaloinu ding hi aban Pathen lungsetna jal in, jil be ding atina, specialist bol be ding ati jeh a chun, lekha asim in ahile, hiche asimna a chun ama hi, kei lekha themlou pen kahin, lekha jong hi simsot theilou, patah kasim le chun kahet thei tou e, ahivang katha sem le kasim hi. Hijongle ama hi Pathen lungset lekha sim nom tah khat Pathen eipeh kati nom in, chuho jouse hi, anjouvin jong asei sei, asei soso tauvin, insunga ka u te ho, chule adeh a kanu hi, tuni hin credit kape nom in, kanu le kapa hi. Taona a jan imut neocha hijongle ana kithoudoh jin, ipi ham tia iga khah le, mitlhi long in ana tao jin, chate eingailut dan u hi, hidang mong mong in tuni nikho hi achate hon lah a, achaina pen, kajinei nin jong kahoulim poi, achu themcha khat nangaithem nau kahin thum ahi. Themcha khat kaseidoh nom in. Ama nasatah lunggil tah mitlhi lungpui in itaopi pi jing nau hi, achaina pen, acha alhum pen, noitui kanna tiu. Ti ase hoi. Hiche, kei kachan gei, ama asei jin, jinei loi in boi. Nang hi najinei a, naki in chon, ahilou jongle, naji kamu a, ajinei te amani hithei hon tam ding kati ding a le, thi ding jongle, lungdom a kathi thei ding ti chu kanu le kapa kamchang ana hi jin e. Tuhin amani jeh a jong kakinona hi kibe ahi. Tuni nikho hin amani deisah bangin kajinei thei tai. Kaji toh kacheng kilungto ten kacheng kha kaji jong Pathen koma prayer partner a kanei thei ding eipe in kakichen masang hon a pat in jong offline a kaum khom thei hon lou jongle online in taona kamang ji hon in. Kakichen jou in kakitutu hon Pathen henga kipa thu kasei jing jing thei ding Pathen in, Pathen hi ji eipe hi Pathen loupina kiphong ahi, Pathen loupina kiphon theina dinga, taona ahin nungdel jin. Ka pute hon eingailut nau le, ka nu taona jal, ka pa ngailutna jal, taona jal le, ka ute ho taona jal, nangho jouse, houbung ho, ipi ham phattheina jal ahi tunia hi, vangpha a, ipi ham, cha kineina hijongle, pa khat ti thei dinga ka umna, ka ji toh, hitabanga khosung in, vailhunna program neigonpiu va, ka u ka nao hon, neihung lhatpiu hi, kei a dinga loupi mong mong hita. Kei hi ipi kahi a, Bible a, mihem hi ipi jeh a hibanga nangailutna khohsah ham ti pa ho ka lunga kilang jing e. Imacha kahilou ahi. Kahin dan kachonna Pathen dei banga jong hing jou lou hijongle, ka insung jong kavet jeh a Pathen phatthei boh tah jong kahilou ahi. Hijongle, Pathen eingailut nau eilha pouvin, Pathen katu hamham, gamla pah bangin kilang ji jongle, kahung kinai jeh Pathen kabot nau hi tuni nikho hin, kanu le kapa chate lah a achaina pen keima chunga akilang in, akhonna ahitai, akichaina khat ahitai ti chu tuni nikho hin kaseidoh nom in ahi. Kakipah mama jengin, nangho jousen, imacha hilou hon jongleng, nangailut nau, changbol khoh laitah a, nikho phat ni hin ale goju ni beh hile, tuni go jong jui na jong kitong theilou ding ahi. Ama kin beh a igajao lou le, tina thei hin, tuni kho a vang hin, na iplat mama diu, natoh lou mama diu, nandalhah uva, keiho kin a nahung jao uva, lunggil tah in kipa thu kahin sei ding, kahin sei nom ahi. Loi le pai, mi tamtah kou ding jong chu, mounu vailhunna ahi jeh chun kei kin in jong kala thei chet poi, kin jong kaloi kapai ho hetsah ding tamtah kahetsah poi, hung jong hung poi, kanu navailhunna la kakilah kei hin. Nasam e lou va mai te kilhah dan a houlim phat in peh u le kahung sei ahi na. Eipeh Pathen in thangvahna nikho mong mong eipeh niu jong hung um nai intin. Pathen in phatthei boh uva khosung dam uva, vengsung idam jing uva, pute jal a phatthei kichan jing, nu le pa, u le nao dam a akikou um jing ahile. Kipah mama na khat chu, adang dang phatthei boh achanna chu thuchom hitale. Keima hinkho, keiho insunga, ucha pasal nga le numei gup, pasal, ucha gup lah a, pasal nga le numei khat na kapen nauve. Hiche ho sesung chu gup tah chu damgim in kaum uvin. Ahile chungchon a chun, chate, ka u te ajinei sa nung, cha anei uvin. Hijongle, adamdoh chan jong dam nalai. Ahile chungchon kanu le kapa jong, 2023 a chu akichen kal kum 50 Golden Jubilee chu kalkim a amu hon ahitai. Pathen jong kamanpeh jou pouve. Ahin vangin, eidampi le henu hepa kati thei nalai uvin. Kapa te ho, dangdang ho ati thei lou, kagel a le kapuna ji. Keiho insung vangphatna hi, achom a lamlam jing le thei, vangphatna kachan u ahi. Pathen kanei lou khou, Pathen lungdei bang kaum lou khou, Pathen in punishment eipeh diu, kavangphatna eilah mangpeh thei u ahi ti jong hi, kageldoh jing diu va pha khat ahi. Hiche ho hi keiho in kageldoh jing uva. Pathen in phatthei eiboh nau kanu le kapa kalkim a eidampi nalai, kihoupi thei a um nalai uva, kei jong kajinei thei nalai, kakipah mong mong e. Kipa thu ngan chang jing sei ding aume. Ahivangin, kipa thu sei sei jing uvin, kipana nikho maicham ahile, kipa thu isei hi idet ma lou diuvin, kahin tem kit in. Kei jong, tampi kasei nom ahin, hijongle chomkhat sei tapong kating, nahung jouseu, mi jong naho jouse nahung khom uva, neihung kipapi u hi, kakipah mama jing hon e, Pathen loupina hi, a itia sumil thei hoi ahipoi, ka insung u le, keima mimal hinkho a jong, imacha kahilou vangin, Pathen eipuihoina tampi tah kanunggel a, kamit kasim teng le akilang jin. Hichan a vangphatna toh ding le, mi ngailut chang dinga jong, thil imacha kanei pon hijongle, imacha hilou pe, ol ol a hung kidam to, hung kidom to a. Hung che to hichan kagel ahi. Hiche jouse hi. kapa te ho, kanung langa tou ho jouse jal le kapu te ho le kanu le kapa, nangho jouse jal ahi ti chu achaina pen a kahin sei ahin, kasei khel um le nei ngaidam uvin lang. Kasei kha, aum kha ahile Pathen in eiho jouse a dingin phatthei aban ban a eichanna ban uva, ama haimil louva, ama tuhdem thei hinkho mangdoh dingin ibonchauva in phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Tuin Bunglon nute phat ana peu te. Ken neo khat hung ken. Tuni hi kipah masa mama. Nitah insunga kipahna ahung hi. Hi insung hi kavak gel le, kapau toh, Khenlun le, kahetna kijol a. Tuni chan kahet keu pau hi chu ana um tapoi ahile, kipah ni, bang ni, aum le, eihingil nai pouva, tuni chan pha, eihetna lai, jeh un le, kakipah a, jeh chule, jeh insunga hi, amau insunga hi, nao neo pen in ji anei mo vaitun na teng, nei thei dinga Pathen in phat pha le hung pha tu pha jeh un le, Pathen koma kipah thu kavak gen a, jeh lou chule, tuna hi amau hi, amau insunga dinga hi thansoh dan khat le atauva. Tule Bunglon a, thu tampi le gen louvin, loi le insunga loi le gol te ho toh, Gangte a dinga chu tuni hi amau insunga dinga thansoh ni hi jeh in, thansoh vak sipsak ka u toh a, loi le gol te ho la ka kon te vak sipsak lou chu, kahung chaina uva hi ta e. Amau insunga dinga hi tuni hi athansoh ni vak chai ni vak keu a kipan nai lou ni a, eihoi pi u ngai ven ti. Abana hi chanute phat hintin, chanute hung kichai chai le hin, Nu Nengchin ana kigong pai intin, amaho hi Bunglon nute hung kichai ahile, chanute phat la dingin kihetsah uve. Kipa umin. Phat ana geisang lheh jongle, tunia kanaote ni kina hung ho jouse kajalna salam kahin pe nahi e. Kipa um lheh jingin, kapi le kapu Pathen, kanute, kapate Pathen in eihin pui uva, tuni nikho a hi, hiche kin loupi tahte ho hi kimang thei ahi ti kahin phongdoh in, mi tampin adei a aman jou lou. Keiho, kanungsang ka in te in, hitabanga Shillong muna ana kigom jou tasa, chulai muna jong hi avela phat program hung kimang thei kit hi, kho kahin het a kipat in akhatna in kahin simdoh thei hi nahi e. Kakipah lheh jeng uvin, Pa Gup chilhah chanu jinei hi mi 12 kahiuvin, hiche chengse chu hitabang program aum teng le hin kakiloikhom jiuvin, kipa thilpeh ho kipana jal in kabol jiuvin, tuni nikho in jong keng le kanga kanaote ho tamtah ahung theilou aumin, amaho in jong sum le pai khantou toh dungjuiyin, GPay in in phatdoh uvin, hiche chu tuni nikho a hi kanaote ni chunga jong thilpha kahin bolpeh diu ahi ti chu kaga seidoh nom ahin, kipa um lheh jengin, kanu le kapa hi agentheina hon ho ahin seiyin, ahivangin Pathen in isei ma bang u chun taona te ho jal in, hichan geiya aneo pen in hitabang nga kipana nikho ahin musah te ho hi kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin seiyin, Pathen chunga jong avel vel in kipa thu kahin phong uve. Kasopi ho jouse thakhel a kipa thu kahin sei ahin, tuhin kasopi ho hung uvin tin kipa thilpeh chu naote ni kape leu hen, chuchu keiho phat achaina jong hung hitante. Lim jong nin la vo, a um kham kham, gala, gal ka sopi ho bin a um mu ding. Chalute phat ahin tua hi. Ama jong kichai uva ahile, phat dong a, phat ding manpi dingin Nu Ningchin. Ama hi Thongboi a dinga, anu te le kilom in kahe chin. Pi na. Api hi ahin, ama in phat ding manpi dingin i kou uve. Ama hung kichai chai le Nu Tinga. Nu Tinga, tua nu kichai chai le Nu Tinga phat mang dingin kigong le chun phante. Ngai tero ba. Na pin pon khat an po le hai na. Pon khat ho chu in pin lang ken cho chong kan pe di ta. Dam na pha, in pha, bu le dai la a kona jong nikho phatah in piu. A chungnung pen i Pa Pathen thangvah um jo hen lang. Tunin kei jong imacha hi jong leng, tunu Songboi tu hin. I sei bang uva gam chom a kichen nan nei u ahi tah jeh in i che thei pouve. Tuni pute hon. Kei di ka sei le, ka nu hi Haokip Telngoh chanu na hi in, Loikhai te na hi. Chia chu ka pute chu na hi tho in Haokip. Pute. Ahinla, Boihi te nupan, he pu, he pu na ti le. I chaten pu asah le ta, a pu pa chu pu kasa in. Ka u tenin tunia mo vailhunna, i tunu khat vailhunna na sem nau chunga hin kei jong kipa thu seilou thei kahi poi, hijeh a chu ka kipana. Nahon hitabanga mo vailhunna loupi tah na bol ho. Kei jong ka kipapi mama jengin nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Pa Pathen in phattheina boh uva, chate jong lungmonpi um tahtah, chapa Pathen natong jong na um uva, Songboi jong Pathen natong te insung, Pathen hete insunga availhun hi ka tunu jong hi avangpha kasa in, ken jong ka deisah pen chu chu ana hi in. Hijeh chun, Pathen in hichan gei apui a, nangho insung ahin puilhung jong hi ka kipah in, avel in hatchungnung Pa Pathen ka thangvah kit in ahi. Tin le, ken jong kana deisah pen Songboi dan thenga na ji nei ding ahi katin, ama jong atup in, ken jong ka deisah ni jal in ka kipah in, Songboi chunga jong kipa thu ka sei kit in ahi. Tin le Minlal jong, Pathen in ji phatah ape in, Pathen ging mi hi ka deisah pen ahi in, hijeh chun. Ajou khat le, aneo uva pat na, anu apan kol lah a, achenpi jeh u hin, insunga jong kol pauvin akihou uvin. Ka deimo penpen anu le apa ka phunna pen chu. Insunga hi eipao na tho diu. Kuki na le eimi na hinau na suhlah diu ahi. Na chate jouse na puise hon na kati a, nu le pa jong ka houset ji. Hiche hin, eipao jong athem pouvin, tua hi ama hi na ahung kijil jil a, a upa le ama hin themkhat ahet hon ahi. Anaote ni khu kol hi jeng ahi. Hijeh chun, tua jong hi, pao jong, nangho dei banga hin tho thei lou ding, cha dan nun dan than dan jong hi, anu in natoh ding jouse atoh a, cha le jouse, amaho hi lekha seh seh asimsah ahi jeh in, cha dan i jong hi, hathip jou lou ahi jeh. Jongle, insung miten, namu u nacha u ahi tah jeh a chu, ijakai ja nadon them uva, nahin pui them uva, hoitah a nahin khoukhah diu chu, kei jong ka kinepna pen ahi, ti chu nangho chunga kahin phondoh kit ahi. Tingle, tuni in, keiman jong, imacha thilpha jong kabolpi jong poi, anu hung hen lang, amani jong, kipana thilpeh in, pon khat beh jong hi, silpeh hon leng ti hi, avel in kahin deisah in, anu jong Boisi jong hung hen lang. Tampi jong kasei nom in kakipana jal in, jou khat le kol kahung kicheng kha kha te ta kati jat te. Tua eimi ahi phot phot le ti chu ken kadeisah ahi. Numei hen lang pasal hijongle, Chomkhat le vah mang uvin te ti kakijatna pen in tuni kakipah mong mong e ti kahin seidoh nom ahin, seipil seival aum le kingaidam ute. Chomcha kamanna phat chan chu tante, kakipah e. Abana hi Nu Tinga hung hi ding ahin, ama hung kichai chai le Nu Tinga phat mang dingin nakou u hitin. Nu Tinga hung kichai chai le, Pa Lalkhou, Kau Lalkhou in phat ahin thumin ama hung kilah pai dingin jong kihetsah uve. Ka vak ngaito hi, kipa thu hi gen them lou leng le, kam khat le kigen le ti hi ka nom a. Khenlun nu le pa hi, kei nupa ni toh gol khat in ti chun hinkho hi ka la mang o, genthei tak in hinkho hi ka la mang o, tu hi ahile. Khenlun nu le pa hi avang pha mama jeng a. Achate le athu mang a ti chun. Tamtak in atopna teng a ji nei thei a vak um teu ho cha hi. Ka vak ngaito chun Khenlun nu le pa hi mi vangpha hi kati. Mi tamtak ten cha le nao te inei a, ithumang khat le umlou. Ama hin anei sun sun ahi. Pathen lama le ala hat jo jeh u le hin tin ti hin, malsomna tamtak adong e ti hi i vak mu thei jeh in, eipetu pa Pathen chung hin kipa thu ka vak gen hi hin nan. Jeh lou a chun, tuni hin ka ngaito hi chun, Lalboi hi aneo pen pen ahina chunga hin, nu le pa thu ala oi a, ti chun u le nao thu ala oi jeh a, ji gol teng hi tung thei. Mi tamtak ten dan lou a, ji nei tamtak aum a, ama hin anu le pa thu ala nung jeh le, Pathen ala ja jeh a ji gol ahi. Pathen dan thengtho a ji nei ahi ti ka vak mu jeh in, ka kipah mama jeng e ti ka vak gen ahi hin nan, kipah ka chan nan kun ken lian kun. Ama hung kichai ahile, tahi Pa Lalkhou. Kau Lalkhou hung kichai chai le, ka pakin. Ama hi, pa ren manai le, achaina hung hi ding ahitan. Tuin Pa Lalkhou pa le piu te. Kipa umin, jou a chu nelseh tah a thil khat kan choi lut, lut thim cha pi di kati le. Kilom mo jep di ham kati a chu kahung dingdoh ahi. Kakipah in, Pu Conrad in phat in pe jeh in. Tuni hin hung kidingdoh ngal ka chu themkhat beh a kisei le kati in. Chulai Pu Phainum a sopi ho ahi in. Chule keima insunga, chule pa te ho dang dang a ka sopi ho hi adingdoh u le, atou pet uva gel sang uva tamjo asei thei u ahi in. Thusei la sah hi athem uvin. Chikeu chu hilouvin numei lang jong ahi in. Chule la jing jong hi ama single solo bolna khamcha jong hi kihet u ahi in. Kei hi thusei la sah lang a hi mi mo pen kahi in. Hijeh hin kaphun kaphun in. Na kikhop seh u le thu na sei sei jeng ve kati ahi in. Ahile tuni hin aphun pen pa tun chomkhat hin sei ing kati. Pi le tuni in ka kipah le. Hiche na bana chun adindoh le address chu kei achapang pen hijong le. Ti ahi, tuni hin achapang pen chu kahi lou mai thei chu jong hi aum uvin. Hijeh chun, neokhat kahin sei nom chu. Tuni hin program a hin, pi dinga kahin got hon hi, Seiminlal aji nei ding thu, a marriage masang peh u ahitai. Hiche lai hin, Aolingcha hin, Seiminlal marriage program anei a, hung lhun phat le, na kipe hen ti khat chu. Ana gon khat aum jeh a chu tunia hi kan choi lhon ahi. Hiche chu kan pe lhon ding ahi, hiche masanga chun neo khat kaga sei nom chu. Minlal hi naote lah a jong afel loi khat chu ahin. Ajeh chu afel loi khat ahi kati chu afel pen jong kati nom pon, ajeh chu naote ho hi afel jong atam thou uvin. Ajeh chun ama jong hi afel loi khat ahin. Ahin Shillong a um til le hin Chongboi hin ahet diham, ahet lou diham chu kahe pon. Chomkhat hi alasa a o chu kaja kha pon. Ahinla WhatsApp dunga hin la asah pet lim hoi kana mu jin. Chongboi hin chomkhat jou nang le khun na lunghel ni le la na sah sah thei mai thei ni tin ajeh chu la sah thei mi le kilom e ni la. Hia chu kei hin kana phoh jin. Minlal la sah hi apha e. Eima hetna kha mai kisah hi apha in, ahin, i lekha sim toh tua hi lekha sim hi aphachom poi. Ajeh chu eiho Kuki society a hin, la a hi, itobang in kimin che jongle, a market umlou ahi jeh in aphachom poi. Hijeh chun na lekha sim toh kichan ding la hi ana ha boipi hin ti chu kana sei pen ahin. Ahin, aman jong kei sei keu hilou a, ama gel jong hin tin, adang dang jong asei hin tin, chomkhat jouvin ahin ngai in. Lekha hin simin, keiho insung hi law hi sim be hi be u jongle athemsa kahi uvin. Ahin ka insung uva hin numei langa khat jong ache in, pasal langa Seiminlal ache in. Jou a hin sei masa ho banga chu nilhah dan ding dan ahi in. Ahi, kipa um thotho vin, hia chun, ipi ham eima lunglutna lampi a, thepna, hetbena, ana jilna chunga ama jong lolhing tah in, advocate chan ahung lhung tan, abana, tuin, in neipi dingin ka naonu, Chongboi ama toh marriage chan nei hon a insunga doctor khat ahung lut jong hi keiho insung dingin jong kakipah mama jeng uvin. Kei jong hin doctor hi kana tup mama ahin. En la na kijou talou ahi jeh chun icha hin, icha beh hin MBBS hin chai le ti hin kana deisah mama in. Hi diham hilou diham chu kahepoi. Ahin tuhin kachanu hi 12 ahin chai in tuhin coaching kalasah in NEET bolsah ding kati hi. Hiche katup jing laiya insunga doctor khat ahung valut hi kakipah mama jing. Kei dinga kachanu katilkhou theina khat jong ahung hi jeh in kakipah in. Tuhin kachanu hi tuni nung thei hijongle khatvei in ahung phah hon ding kanom in. Kachanu koma kasei in, ahung valut hon ding insung uva doctor ana um ngai e kati hi. Ajeh chu kadeisah val jeh a chu kasei ahi in na. Hichan a tunia, Chongboi insunga doctor khat in mo a hung panpi a kanaonu dinga hung hi kei jong kakithangat mama in kakipah lheh jing e ti chu kahin sei ahi in. Chule, abana, ijou a kasei ban hin jom beng kating, Minlal hi, Shillong a jong, Meghalaya, chule, Kuki kumpi langa jong, lamkai khat ahung hi hin kana kineppi mama in, social a ana lunglut akihi jeh chun. Kei jong hi, ihe hon nahet maithei, nahet lou maithei, ahelou hon nahet lou ding ahin. KSO Churachandpur hi 2013 a pat a 19 chan KSO Churachandpur President kana pu ahi. Hiche jou a kei bana kanaote kanung hin jui, social langa hin jui chu Minlal ahung hin ahile. Kei jong hin thei kham kham in ahung doh khom jongle. Thulahna in jong kanei in tilkhou jong kana tilkhou jing ahi in. Tunia ama in hitabang kin theng loupi tah, chule in neipi phatah ahin kimuna chunga hin, kei le ka insung miten jong kakipapi mama uve ti chu kadeisahna kahin phon in tin, Pathen in abana jong mapui jing hon tahen ti chu kataona ahi in, tuin kaloinu in pon gari sunga pat a kahung thanop hon behseh jeh in, agen lang khat hi kahin kibol lhah in. Asunga hin kakoi in jou le Chongboi in in langa nana kikhui phat ding tante. Hiche hin pe hon in kating chu chu keiho phat achaina hung hi tante. Shillong a dap jeh a chu pon hi phapen ding ham kati uve. Pangphat, Vaigintan, Seinoi nu, Sei, Sei, Long Angai. Hei chu, hilai khu le veng, chu. Hiti bang ding kiding chu. Taona kimangin taona kiban. Pathen in phatthei aboh dan hi kangaito le, kasei lou. Kanop lou dia kahung bil ahin, bang chomcha cha kasei ding angai na thei in. Hitabanga, khokhatna, hitabang thil ahung bol hi, vangphat hung kisan, taona kho le veng kihon, akibol thei a, taona ho chu Pathen in asang e mong mong e ti chu, hetthei a um ding in kei jong kipah thu kaga seina ahin. Hiti, nachunga hin, tunia iti ve, ibol pe Seiminlal kiti hi ken tunia kahet e. Nidang a chu Seiminlal mo mo ve tu. Tunia kahet doh. Kahet doh le. Sapa ji khat inei kit un. Kipa um mama in. Hia chun ga phondoh ding le, seidoh ding, seinom tamtah um jongle, abang neocha cha ga seinom pen chu hi. Kithangatna kati e, pon kati kana lom lom mai pon. Jongle igeldoh sa khat aumin. Pakai Jesu pen dinga Bible a imu dungjuiyin, Jerusalem, Bethlehem, aseina khu, Judah gama khopi Bethlehem naneo pen hi, hijeh chun nasunga huhhingpa khat peng ding ahi ti khu, kangaito ji. Hiche chu toh katekahna mong chu pon hijongle, thil hithei ahi ti, kalunga hung um ding ka, hiche hi ngaito ahile, Pathen in, kho neocha khat kisem chunga taona ga alolhin sah pen ahi ti hi, kaga seinomna ahin. Chule, vangbohna dingin, ausei dingte toh, pha hijongle, hoi hijongle, bang thumpi nan pon khat khat thilpeh u te ti chu, hung kiging un, hiche pen chu, sei jou teng le silsah ding tu la, sil teni, ana kitaimna pen ana sil masa. Pauna chu kabol thei pen u jenge, Pathen mina thil ho hi, kipana hi, damsung uva dinga, u le nao, nu le pa ten, kakineppi pen ka u le, kakipana pen, na subulhit ding uva. Damsel a, na umna gam uva jong Pathen in, na umpi uva Bible in, Pathen he kichihna bulpi ahi, ati banga chu Pathen he jing koma natohna uva, Minlal ahin, aloinu ahin, Pathen kithopina jal a, mi seiset, mi demset hilouva, Pathen phattheina changa, kiletsah louhel a, na nang toh lung tou peh diu ahi ti chu, insung miten kakitha pen diu ahi, ti kaga sei e, kipa um e, chan chu jeng e. Kipa umin, phat ho, phat hung mang ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, i program hi achaina lam ahung hitan, kipa thuseina Pa Jangkhonbe pa aman kipa thuseina hin nei intin, aman hin nei chai ahile, phat u, phat kha taona, ankonga taona inei dingu, hiche chu tuni program hung hi ding ahitan, tuin Be pa phat kahin pe e. Kipa ume, ka mangpha pai pi pa Pathen masang thangvahna kahin pe e. Enkong um pa chu Phungnim Makhai kiti ahin. Phungnim Makhai vang chu hung jam hi lai hi jong le. Kolong le helang ka ha ka ahin. Lang lo hung vai di kha ham kati le. Helang lo hung masa diu hiu tan na ka. Ahi jong le. Hitabang program in man kha lou jeh uva in man u hiu tin. Ahoulim jouse, aluhang khat chan pon in kipah ngen hi jeh uva phat hung son e ti ana hethem u tin. Hi jong hi bepa hina hi, seiding a tamtah kanei hi a. Anu kha lang kipan ji phat le mi jong na tung chim ji ta. Mi jong kikhai hoi hoi ji ta, i deidan kisei doh thei talou. Ahi jong le. Kipa thu ngen chang sei hi jeh uvin ken jong. Kipa thu neo hin sei inge kati. Tuni nikho a u le nao, hitabang program a hung la thei dinga, deichat ngaichat, an kihol ho jouse tuni nikho a. Ahung lou jong um maithei nalai intin, ahung ho jouse hin, ahung lou la, ahung lou ho hi jong le. Akihol jouse chunga, insung mite thakhel in, ka ngailut nau le ka lungset, ka ja nau. Jal in chibai bolna salam kan bol uve. Kum khat in, Thangminlen kilok chung tamin, bepa phat ka chang in. Ka sei ding jouse min sei chai kei ta. Anu kha pina ka pen ja chu sei ding jouse kilak talou. Ka lungdon man in, Enkong kisem hi boncha uva i um khom diu ahi ti chu kana sei man nalai. Tuni nikho jong hi, hitabang naote ni, vailhunna enkong kisem hi, u le nao hung khom ho jousen boncha uva, kam na hi lou hi la. Enkong khat cha jong le, kam khat cha jong le, i ne soh kei uva, kam hei a kile diu ahi ti hi. Nu le pa, u le nao hung khom ho jouse Pakai mina kahin temna ahi ve. Aban hin, kipa thu sei ding hi atam in atam in. Society a, kipa thu kibol ahi nang defense lang, era defense lang hi jong. Kipa thu kibol hi tamtah aum in. Ajat jat in, achunga kipa thu kisei hi jong le. Abol ho jouse chunga insung mite khel in achunga kipa thu kahin sei le. Achomcha kahin ja sung ahin. Insung langa benu, bete ni. An kigong hon nang minister pa. Pai le hoi lou pu ang pon. Ngailutna vetsahna nei jal in. Council khat cha jong le. La se nu bin. Na kisa jo hon le hung hon lo. Bete ni. An nei nu le benu. Nam lou ham o. Na ja lou he ka sei. Ama hung masang in thu he ka sei ta ding e. Jong hiche program hung ding jeh hin. Kop le kai kom in keima kin ding jong hi thou na. Ka tin, jani kha bin la pa na chu ka hung su hon ai ta. Tuni le hin, mipi an ko um jong le hen gei le ma le in lang ka jut tei tei hon dei jeh hin. Benu bepa chu akum kha gei a pang ding mo chu kei na hi jong le. Ni ni he thim min lang, tuni le hin lang ka le pa tei tei ding insung miten. Iti dan a, iti lou be diu hi, na koma kahung tao masat na hi. Kei hin houlim ka sei nom na khat amen. Benu le neinu kisa jo ka ti mai u. Insung thudol a hin. Kipa thu sei ding a kama ka tam nei. Ajeh chu kahung kibe dan u jong hi kasei nom ahi. Chule kakibe sung uva hiche inpi sunga thil toh gun um ho, thil um ho jong hi kasei doh nom ahi. Hiche inpi sunga hi adang dang a ana pha da ti. Hiche inpi sunga dinga hi pasal nga le numei khat ahi. Hiche a hin vangphatna hi kadon dan u hi ahung jousen jong phat masa a program a jao jousen amu soh kei ti. Pathen phattheibohna kadon dan u hi ivet na hile, pasal nga lah a pasal thum hi hou dan thenga ji anei u. Numei chang khat sun kinei jong chu hou dan thenga kilha a ji nei. Hiche jouse chang hi gup lah a ji hi seiphat chang cheh, kipa thu seisei a sei chim lou jong achung uva um thei. Kaga gel in le, amaho jouse, naote ho jouse chunga hin, dan thenga ji nei ho jouse chunga kipa thu kahin sei e, tuni. Ka vepa jong hin tu hin ji tha nei nom hen le dan theng ji nei nge ti nei ati nom e. Hiche lai phat a chu insung in jong akhat na tal jong jong in tin, lhagao lang thu jong chu themkhat chu ana tel jong hi mai thei e. Ahijongle tulai phat a ga gel dinga chu ama hin ana pan vang le chun lolhing mama ding in ka tahsan. Ahijongle ei bailo diu ham na. Ache masa chu ache masa ta. Hitabanga Pathen phattheibohna ichan. Kipa um tah ahi. Hichu ga sei lou hen lang. Ka kibe dan thu themkhat hin sei kate. Nabil Khului a kana chen khom u. Nabil Khului a kana chen khom uva hin, Pa Thanglen hi Pa Royang toh ana kibe ahi. Pa Royang thi phat in be neilou in aum. Kei jong chulai tah chu be kanei. Ahile cha hin, Dela te so chun be an, tu le be ana man bai le, sagom, sakong a in tu le be ana man u chu. Achulai a, agam len ding mong mong la, nunga kon lou. Ahile, kei jong hin pale chu, be anei teitei ding ti hi, kapa toh kana kihou ji a. Pale khu be a in met ding. Kati un. Asagom umlou jeh a chu la kimo vet, met va thei lou. Lungdon man in mi chom khat kahung kibe man kah in, be a in met toh teitei na ding tin cha kana um lou. Ponsil khat in be in kana man. Hichea kon chun kahung kibe tou, kahung kibe tou uvin ahile. Ka kibe kei u hi, kum 40 hung lai lam thim ding ta. Nabil a chu kum 10 vel kahung kibe u. Nabil Khului a pen tu Lhangnom khu kahin sah u ahile. Tua Lhangnom kahin sah u jong silver kamu ahi ta. Kum 25 ahi ta. Huchea le chu kum 40 lai lam. 30 le ti chu. Ahinla ginchat phalou, ka in phalou tah in kapa hung bei tan ahi. Pa Thanglen hin, ka bepa la thi tan, be hi i ngah ta diu ham. Kei ka nop. Ka nop louna chu, kapa teni chu akiben kisim ta le, kapa um talou ta, Pa Thanglen bou ahi ta. Ahile, ama hung thi kit nen nang hijongle, thi chu thi tei ding ahi. Athi masa ding chu ga kikoi koi. Be a ka deisah nau hi um mai. Hichu vin jong ini ja tauve. Custom jong ahe u ahi. Chule khenkho jong ahe u. Sei le sah kiti mong mong chu. Apei lha diu umlou ve, asei thei ngen chang thil ahi jeh ahi. Amau jong pasal golte, ei jong pasal golte kiti ahi. Itobang ham khat haosa kona, khutanna, vaihomna, itobang ham khat hung um jongle, amau hi ilhet jou diu hi katahsan chu. Ihu jou diu hi katahsan. Hiche a chu ama hi, be hi kikhen tau ti. Na bepa thi jongle, na bepa kei la kihon nang chu pa kanei ding ho. Ka bepa thin lu nung e. Keini ka kibe pei pei hon e. Keini thi nung jongle, kachate ni hung kibe kit nalai ding. Khang ni khang thum a kibe ding ahi, deisahna kana nei hi, mi kihoi lou sila ka da sei lou e. Ka deisahna u thu tamtah u. Achin chai mang sei lou po kate, phat asot tai na. Hijeh a chu, Paleng hi pa, hilanga jong pa anei. Thangnom lang pa kanei. Achate chung sese louva, atute chunga jong hung vaihom pha peh ahi ahi. Athi ding hoi kahi ne. Aman, mo kinei soh kei ta, kichi jong le kilom mo poi ti jong le. Tumai mu soh tah a hing ding ahi. Mo thi lou ding ahi. Ka mo neng mu hin. San ni a tumai mu tah a chu ama thi pa ding lai lou ti ding a sei. Ding a sei lou hian lang. Hiche sunga bia ka pen hi, na ka na kigel a hile. Tu sung phat na jong hi imacha ka pen jou na um lou. Phat masa jong imacha ka pen jou na um lou. Amin a, bepa hina ka din ji thu ahi. Sei ding sa ding jong ko hina banga vaihom lou lou. Tu vang vang a hi, tuni phat jong hi kichang hi be jong le ko ka sa lou. Ajeh chu, khat toh khat iti a bepa khu iti lam jona nei hi a, iti ding hi ka mu e. Hichu min a gel sanga chu, phat jong hi nei lou be ding, min a hung din lou be ding ka. Ka men, phat ipi kit lou va jong le, kilung-oi kit lou ding nalai. Hitabang khat dinmun chu, ni kihi ji hin. Phat ni kichang hi jong le, ko ka sa pon. I kipe lou a jong le, ka mo, kisa kit nalai ding mipi jong. Iti a bepa u phat chang lou ti jong, um thei kit nalai ding. Ahoi chu jong le, imacha hi ka pen jou na um lou. Am khat khat a tu a la ka pen hi, ipi na hi bou ve. Ti chu ka sei doh nom ahi. Na kisa jou tam? Achom lam tah ka houlimna chu chu hi ho. Ko le nang te ho. Hung khom jouse. Sei kit lou me kingaidam u te. Nang toh ka ma ka sei sei ding a um. Hello. Tuhin mipi jong le, amasapen in Minister pa, na. Hung dingdoh hon in lang, Haosei Gin jong hung dingdoh in tin. Ama hung sim ti hon lang. Nang jong chun, ka nang man hon nang sil pi jong. Kipa me, tuhin abana, pute, Pu Jang le, hung dingdoh hen ama jong, kan hin sil piu lang. Kati ve, hung dingdoh hen o. Abana, VA langa. VA lang koi lo. VA chairman pa. VA chairman pa. Dincha ham. Dincha hung dingdoh le. Chu tol hana. Pha ding um thei jep hen lang be chungchang hi thangphat kisao sei jep. Ka sei chim lou yo. Ajong le chan chun na ngau ti. Houlimna hi hen lang thil bolna ho chungchang jong le. Bolkhel, seikhel, tohkhel ama le. Kingaidam u tin. Hitabanga phat pha ipiu hi Pathen ahi jin avel in thangvahna kape in. Tuin abanin, conductor phan kilan te kei phat chan chui tante. Kipa umin Pa Jangkhon Bepa vailhah thuseina alhalal lheh jengin. Phat aman be be nom nalai hi ahinlah. Tou ho hi ilalgam diu katahsan tan. Pung 2 makhai a ankong sokhomna um ding kiti hi tua hi. Pung Pung 2 makhai val ahitan. Jingkah pat a chu pung 2 makhai masang ngei ngei a hi program tolchai teitei ding ti chu kei lunggel thupi pen ahin kahin tolchai jou tapon mipi ho jouse a ngaidam kathumin. Tua hi ankonga taona, phat kha taona eineipi diu, Pa Paolalsoi hiding ahin, conduct kaphut sunga suhkhel, seiding kilom, bolding kilom, kabol lou mai hile, ngaidam kathumin, tuin, Pa Jojoi phat ana peu hite. Achaina jong ahitan, touchim diu jong katahsan in, Pathen jana in ibonchauvin mipi lah ding thei ute. Taona mang ute. Lungsetna le jangaina dim hingjing Pinapau le ka Pathen Hepa. Nalungsetna vanga, khovel boina hahsatna, gal le tol laka leng himahleng Hepa, nahepina jikin, tuni jetakin muna, hun chehsa tia program kana gungal teu ho, nangman neilotitsah a, ka program teu abula pata neipuihoi a, chai thei dinga neikoi tah jikin, amasapen in namin loupi phatchanna koma kipah thu kahin gen uhi. Hepa, kakimatchahna sunga nadeilou lam banga, nadan toh kitoh louva kabol khah u kagen khah u le tampi umin a nangman neingaidam inla. Nadan toh kitoh a nalunglam banga kagen khah u kabol khah u um ahi chun Lalpa, jehou chu nupa teni a dinga malsomna, kisemphatna le Lalpa nangma lambelna anei joh theina dingun, nangman athah tah a eimalsomsah dingin le napanpina kahung ngen kit uhi. Mihem kahiuva Lalpa, nelong chalou thei kahipouva Hepa. Hung kikhen jak tama lengun, inneiten ahung kom mipite dinga, neh le chah kahung gungal teu ho, hung nekhom in hung donkhom ding kahiuva. Lalpa, mihem mitmu a kamu theilou u, natna hi bangchat a um dem, aum tah ahi chun lungset tah maiya eilahdoh sah a. Jeh bu le meh te ho hi neklut theina te nangman eipeh a. Jeh kaneklut u ho a pat a hi Lalpa kilungsetna kihepina le nangma geldoh jingjingna kanei theina dingun, namalsomsa himaleh athah tah a keima uva dinga eimalsomsah dingin napanpina dei in Lalpa Jesu Christa minin kahung ngen uhi. Amen. Sopi u le nao, sa le lhanga hung khom ho jouse, atui atui lou thu um louvin, tuni ankong kisem hi, damsela kikhen thei a, chule keima jong kakipana, tonsot thei a eikoipa Pathen kathangvah in, chule ahung ho jouse kamhei louva, che louva, tui atui lou thu um louva, themkhat cha hijongle, nepa che ding le, donpa che dingin Pakai min le insung mite jouse thakhat in temna velin kahin bol kit nalai ahi. Gollhang hon taona hi themkhat sai jing ga bol le hen phante. An nehna ding, nehna ding. Yu kap te hung nge. Achang a mipi pa, phainom mipi pa. Achang sia, achang sia khopi a che ding. Tin la. Nang ti le upa nei ja, haosa jong nei ja. Thase ni ta na dinmun chu. Si pe ka di ko. Ka dam poi ti. Dam lou pan sa ne the na ha bol ta nge. Lou kikhai cha ban ban ya, nop ta sa ne chu. Ka kitry. Yam ta na thi kha le ni ngo hai ta na. Yan na. Responsibility. Ai. Eating and drinking are not responsible. Ha kap ma kap de he. Pi ka koi sa ho chen la ro. Na tel ka khen he, a kihon na tui ne na. Ka dang cha. Tu, na pute maya ka kitu ho ka la kicha ka don ta chu. Tui jong nei lou, tui Sintex sao ka thal thal jeng lou, ka thal chai ding ta. La, kang thei, kang thei.